Tere, austatud kolleegid! Sain lubava noogutuse, et enamus meist on jõudnud saali siirduda ja kindlasti on meid veel täna siia tulemas. Mul on suur au avada minu jaoks siis viimast korda need Eesti arstide päevad ja ühtlasi mul hästi suur häämeel anda aasta lõpus teatepulk üle professor Neeme Tõnissonile, järgmisele Eesti arstide liidu presidendile, kes on siin teie ees siis juba järgmisel aastal. Aga enne kui me arstide päevadega pihta hakkame, on meil traditsiooniliselt ajada õige mitu asja. Ja esiteks on alati kombeks arstide päevadel üle anda sihtasutuse arstide täienduskoolituse fondi stipendiumid, õigemini siis teavitada nende saajad. Sellel korral anname 8 stipendiumit, summas siis 5400 €, ja minu seljadega on juba näha ka nende stipendiumi saajate nimed. Natalia Antonova, kes on siis lastearst Tallinna lastehaiglast, saab 700 €, ja 700 € saavad veel Viktoria Jeerina, kes on PERHi sisearst, Ande Lindmäe, kes on PERHi neuroloog, Jürgen Merilind, kes on peremeditsiini resident, Tuuli Teejärg, kes on Tartu Ülikooli kliinikumi kardioloog, Roland Martin Teras, kes on üldkirurg ja resident. Ja 600 € stipendiumi saavad Tiiu Kaha, kes on ortopeed ja lastekirurg Põhja-Eesti regionaalhaiglas, ning Katrin Laht, kes on sünnitusabi ja gynekoloog resident. Palju õnne neile kõigile! Rõõm näha, et Eesti arstide liidul läheb hästi. Me oleme jätkuvalt üks Eesti tugevamaid erialaühendusi, ja oleme organisatsioonina tänaseks oma liikmete huvides seisnud juba 102 aastat. Ja paratamatult võib tekkida küsimusi, et kas me samal moel peame vastu ka järgmised 100 aastat. Millist arstide liitu me vajame, ja kuna on minu viimane aasta tõesti selle organisatsiooni juhina, siis kasutan siin hetke teie aega, et võib-olla tagasi vaadata veidikene sellele 6 aastale, ja võib-olla ka kaaluda ja anda hinnang, et kuidas meil siis ka läks. Alustasin oma presidendi aasta, et 2016. aastal Eesti Arstide Liidu üldkogul tõdemusega, et minu jaoks on Eesti Arstide Liitu kuulumine auasi ja arsti kutsega koos käib täiesti iseenesest mõistetav olek. See ei anna meile rohkem ega vähem kui tunde, et me oleme osake millestki suuremast, ja ühtlasi annab meile ka teadmise, et mis tahes probleemide korral võime me suvalisel hetkel helistada Katrinile. Kõik vist enam vähem teavad tema telefoninumbrit ja võime kindlad olla, et meid aidatakse. Võime ka kindlad olla, et meie huvide eest seistakse nende huvide eest ka palgaläbirääkimistel, ja selleks, et võib-olla nagu konkreetsemalt rääkida sellest, et kuidas meil läks, et siis tuleks ennast millegiga võrrelda. Ja millega sa ikka rohkemaga võrdled või vähemaga võrdled kui meie põhikirjaga. Keegi on 102 aastat tagasi kirja pannud sellised sõnad. Liidu eesmärgiks on arstide ühendamine rahvatervise kaitseks, tervishoiupoliitika kujundamiseks ja meditsiinikultuuri edendamiseks. Paljude jaoks on võib-olla meie põhikiri iseenesest mõistetav, kõik teavad, võib-olla kõik veel ei tea, mis seal veel kirjas on. Kes iganes need eelnevad sõnad kirja pani, need kehtivad ka täna, ja minu meelest ei oleks saanud seda ka paremini teha. Aga kuidas seda kõike siis ellu viia? Põhikirja punkt 4 räägib meie liidu põhilistest tegevussuundadest. Ja esimene neist on arstiabi kvaliteedi edendamine ja arstide teadmiste täiendamine. Kas arstide liit on sellega hakkama saanud? Tundub, et on. Oleme me täna siin 2-päevasel konverentsil just nimelt täiendamas oma teadmisi. Ja
Kuidas me neid teadmisi veel täiendame? Ajakiri Eesti Arst ilmub jätkuvalt igakuiselt ja ei ole küll mingit märki, et see hoog raugeks. Eesti Arstil on uus hingamine, uus kujundus sellest aastast. Mulle tundub, et selles osas on meil hästi. Punkt 4.2. Arstide töö õige hindamine ning arstidele vastuvõetava palga, töö ja pensionitingimuste eest seismine ja tegutsemine. Kollektiivlepingust räägin mõne aja pärast natukene pikemalt, aga ilmselgelt see katab selle punkti ära. Punkt 4.3. Arstide õiguste ja huvide esindamine riigivõimu ja valitsemisorganites. Arstide õiguste ja huvide eest oleme me siiamaani seisnud näiteks ka sellega, et oleme pakkunud oma liikmetele vastutuskindlustust. Minu arvates viimase 6 aasta üks suuremaid saavutusi on see, et Vabariigi valitsus on vastu võtnud ja kinnitanud patsiendikindlustusseaduse. See on see, millega me seda asja nii-öelda alustasime juba 10 aastat tagasi ja täna me võime tõdeda, et järgmise aasta juulikuust on see seadus kehtiv ja arsti vastutus on seal, kus ta tegelikult olema peaks, ehk tervishoiuteenuse osutaja õlgadel. Minu hinnangul on see küll üks väga suur asi viimase aja tervishoiumaastikul. Loomulikult selle täielikuks ellurakendumiseks tuleb veel palju tööd teha, rakendusaktid välja töötada ja välja mõelda, kuidas kindlustussüsteem nagu tegelikult toimima hakkab. Aga olen aru saanud, et ka alustava valitsuse üheks prioriteediks see on, nii palju kui ma olen uue ministri, täna vist võib öelda kandidaadiga rääkinud. Punkt 4.4. Arstkonna aktiivsuse tõstmine kutsealases seltsi- ja kultuurielus. Oleme väga edukalt läbi viinud arstide 100. Juubeliaasta tähistamise üritused, teinud seda tegelikult ka läbi 2 aasta, kuna COVID meid natukene takistas, panime sellele juubeliaastale väärika punkti. Eelmise aasta juunikuus Pärnus tehes seal taastuskonverentsi ja seltsi- ja kultuurielu saab kindlasti uue hoo sisse ka täna õhtul kell 7:30 siin samas, kus on siis pidulik kontsert ja vastuvõtt siin samas Artiumis, kus me saame nautida mõnusat muusikat, süüa juua. Nii et olete kõik oodatud meie poolt korraldatud muusikalisele rännakule Viimsist Viimsisse, nagu selle pealkiri on. Põhikirjast edasi, punkt 4.5. Arstikutse prestiisi hoidmine, arsti eetika ja kollegiaalsuse printsiipide järgimine. Eesti Arstide Liit on jätkuvalt iga-aastaselt korraldanud Eesti eetikakonverentse ja arstieetika käsiraamat on ka Eesti Arstide Liidu poolt välja antud. Ja kes selle aasta veebruarikuu Eesti arstinumbrit käes on hoidnud, on kindlasti tähele pannud ka, et Eesti Arstide Liit on tõlkinud ja välja trükkinud siis Maailma Arstide Liidu rahvusvahelise eetika koodeksi uuenduse, mis tehti siis VMA 73. peaassambleel 22. aasta oktoobris Saksamaal Berliinis. Kõik need tegevused, mis meil põhikirja poolest nii-öelda ülesandeks või kohustuseks on pandud, on saanud tehtud ainult tänu meie suurepärasele meeskonnale, enne kõike meie töötajatele, praegu Katrin Rehema ja Grete Savi, kes on meie peasekretär ja sekretär, tehniline sekretär, suur tänu neile kõige selle eest ja aitäh ka neile sellele kahele eesseisusele, keda mul on olnud au juhtida. See tegevus seal on kindlasti olnud, selle eesseisuse tegevus on kindlasti olnud Eesti Arstide Liidule väga kasulik. Seal on sündinud väga targad otsused, mis on meid edasi aidanud ja edasi viinud. Ja ühtlasi on ka minu isiklik areng seal selles eesseisuses kindlasti saanud suure hoo ja
olen ise ka väga palju õppinud selle töö käigus ja suur-suur tänu selle võimaluse eest. Aga kindlasti vajab Eesti Arstide Liit ka värskeid mõtteid ja hoogu, et järgmised 100 aastat vastu pidada. Meie eestseisuses on aktiivsed noored liikmed ja selleks, et Eesti Arstide Liit oleks siis tõepoolest ka edaspidi arstide jaoks atraktiivne ja tõepoolest, et me võiks tulevikus tähistada ka 200. Juubelit, korraldame me juba mais strateegiapäevad, kus arutleme siis ennekõike ühtse arstide liidu teemal ja siis organisatsiooni rollist tervishoiusektoris laiemalt. Et ma usun, et selle tegevuse käigus meie nii-öelda põhiväärtused ja liidu eesmärgid nüüd küll kuskile ei hälbi ega muutu. Meie põhieesmärk on ikkagi ennekõike seista oma liikmete huvide eest ja see ei muutu. Lubasin, et räägin ka paar sõna kollektiivlepingust. See on olnud läbi aastate üks meie tugevusi. Kas keegi teab, kui palju viimase 10 aastaga arsti palk on tõusnud Eestis? Mitu protsenti näiteks? 240 on õige vastus. Ja võrreldes teiste elualadega Eestis tuleb võib-olla isegi natuke piinlikust tunda, et meil nii hästi on läinud, et see on olnud suurepärane tulemus ja peaaegu kaks nädalat tagasi tõusid meie kollektiivlepinguga meie miinimumtunnitasud veel 20% senisega võrreldes ja tunnitasu alammäär on siis praegu residendil ehk üldarstil siis 17,88 ja eriarstil 19,45 €. See palgakomponendi 20% tõus annab võimaluse töötasusid tõsta ka kõikidel teistel arstidel, kes praegu ei ole ka miinimumtasu peal. Ja tänu sellele suurenevad ka kindlasti valvetasud, sest need koefitsendid arvutatakse ju tänu suuremale põhitunni tasule. Kollektiivlepinguga sätestati ka öösel ja nädalavahetusel töötamise nii-öelda parem väärtustamine ja need koefitsendid tõusevad 2024. aastal. Ja ühtlasi garanteerime kõikidele oma liikmetele kuni 7 päeva lisapuhkus selle kollektiivlepinguga. Aga tagasi tänasesse päeva. Eesti arstide päevadele viimsisse siia on registreerunud üle 400 osavõtja 2 päevale. Asume tuttuues eelmisel suvel avatud kultuurikeskuses, kus on suurepärased võimalused arstide päevade korraldamiseks. Katsume hoida ikka seda traditsiooni, et läbi kombata kõik Eestimaa nurgad ja näidata ennast igal pool. Mis neist arstide päevadest rääkida? Viimastel aastatel ajab üks kriis teist taga ja saime pandeemiast napilt üle, algas sõda Ukrainas, sellega kaasnes põgenike vool Euroopasse ja loomulikult see kõik on tugevasti mõjutanud ka kõigi meie tööd. Ja konverentsi avasessiooni teema arutabki arstide rollist, elutähtsast rollist kriisides, sest tervishoiusüsteem on riigi sisejulgeoleku üks väga oluline osa. Et kindlasti on meil väga huvitav kuulata külalislektoreid Ameerikast, kes on tulnud siia meie ette rääkima ja kindlasti on ka huvitav jälgida pärast ettekandeid toimuvat diskussiooni. Teised põhisessioonid käsitlevad siis viljatuse tänapäevast diagnostikat ja ravimite kasutamise vähendamist ja valuravi võimalusi ja paraleelsessioonides räägime inimeste tervisevõrdsusest, toimub üks väitlus noorte vaimse tervise abikoht teemal ja meeskonnas õppimise koolituse teeme ka. Lisaks lektoritele Eestist on meil lektoreid ka Hollandist ja Leedust, veel lisaks kolleegidele Ameerika Ühendriikidest. Et tuleb kindlasti põnev konverents. Ja veel enne, nagu ma ütlesin, on meil traditsiooniliselt mitu asja ajada,
Veel enne, kui me läheme konverentsi juurde, on mul hea meel välja kuulutada Eesti Arstide Liidu aumärkide saajad. Oleme seda ikka pidanud vajalikuks teha, et märgata meie hulgas erilisi inimesi, inimesi, kes on kuidagi meditsiinisektori jaoks panustanud, silmnähtavalt panustanud või siis seda teinud ka meie organisatsiooni hüvanguks. Sel korral ongi aumärkide saajad meie väiksemate piirkonnaliitude juhid, kes on just nimelt tervishoiu edendajad kõikides Eestimaa nurkades. Ja neid aumärkide saajaid on sellel korral 6, aga kui Katrin nüüd sealt noogutab, siis minul teada on kohal neist siin 3. Ja alustaks siis kohe esimesest. Doktor Sirje Kõiv on veel siin saalis. Jah, suurepärane. On kauaaegne Põlva arstide ühistegevuse hing ja väikeste maakondade arstide huvide esindaja Eesti Arstide Liidu volikogu mitmes koosseisus. Nii, aitäh selle. Selle ühe pildi ka sinna pole, mis seal on mingi kaamera. Ma tänan kõiki. Ma tänan kõiki, ma tänan Arstide Liitu ja ma soovin kõigile empaatiat, kollegiaalsust oma vahel, kolleegide vahel ja olge terved. Aitäh! Doktor Toomas Tuuling, kauaaegne Saaremaa Arstide Seltsi juht ja saarlaste esindaja mandril, keda kolleegide ees seismisel ei kõiguta tormine meri, pealinna ülemused ega koronapandeemia. Väga ilus märk, aitäh. Ja Läänemaalt peaks olema siia jõudnud doktor Andri Merilo, kes on Läänemaa Arstide Seltsi väsimatu eestvedaja koos siis teise kuldmärgi kavaleri doktor Kaja Pärtmaga, keda siin praegu ei ole. Olete samuti meie volikogu pikaajalised liikmed, suurepärane tandem, tänu kellele kolleegid alati loota saavad ja sina oled kuulunud ka Eesti Arstide Liidu eesseisusesse. Aitäh sulle selle tööst! Aitäh teile! Ja aga midagi peab vastu kandma. Ma ütleksin seda, et võib-olla kaugemalt mandri ääre pealt tundub Arstide Liit ja tema tegemised isegi veel tähtsamad kui Tartust või Tallinnast vaadatus. Et me väga hea meelega koguneme Läänemaal kord kuus, räägime Arstide Liidu asja, oma asju. Ja meie kõige tähtsam tegevus on omavahel hästi läbi saada ja hästi kommunikeerida ja pingeid maandada ka mitte ainult töölaua taga, vaid siis ka võib-olla õhtul või kuskil piduhetkel. Aga ma Läänemaa meditsiinist, kuna nüüd Eesti Vabariik sai 100, Eesti Arstide Liit 100, siis ka tegelikult Läänemaa meditsiin, mille keskne asutus on Läänemaa haigla, seal on veel teine Haapsalu neuroloogiline taastusravi haigla. Läänemaa haigla tegi väga ilusa raamatu, hästi suure ja värvilise, ja siin on sees nii meditsiini ajalugu Läänemaal, kui ka need inimesed, kes viimased aastakümned on meditsiini teinud. Ja siin on hästi palju sees ka
meie arstide liidu liikmeid. Ja selle raamatu ma siis tahaksin pühendusega ka Eesti Arstide Liidule edasi anda. Ja kirjutasin sisse Eesti Arstide Liidule väikese sõsara inimesed ja nende tegemised Läänemaa arstide ühenduselt. Aitäh! Aitäh! Suur tänu selle kingituse eest. Ja arstide liidu aumärgi saajad on veel doktor Valli Ramm, kes on kauaaegne Valgama arstide liidu juht ja ka Eesti arstiliidu volikogu liige, tänu kellele meie tegevus ulatub Läti piirini välja. Ja doktor Tiidrek Koemets, kes on samuti arstide liidu Raudvara Viljandi arstide liidu esindaja ja on samuti esindanud arste ka Eesti arstide liidu volikogus. Et palju õnne veel kõigile ja need, kes täna aumärke kätte ei saanud, saavad, et kindlasti järgmistel arstide liidu üritustel saab need üle antud. Aga ongi aeg hakata liikuma vaikselt selle juurde, milleks me siia täna tulime, ehk kuulama arstide päevade ettekandeid. Ja täna pidi olema siin kavas veel üks tervitus, paari kolme minutine, aga võib juhtuda, et kuna elu on praegu kiire ja valitsuse vahetusega seoses asjad väga segased, et siis me peame võib-olla esimese sessiooni poole pealt katkestama, kui proua tulevane minister Riina Sikkut siia jõuab, et ka meile oma tervitussõnad öelda. Et selle võrra saame kolm minutit varem pihta hakata. Aitäh! Head konverentsi meile kõigile! Ja tere hommikut ka minu poolt! Lugupeetud Eesti Arstide Liidu president, kallid kolleegid ja külalised, dear guests, mul on väga hea meel alustada täna Eesti Arstide päevi avasessiooniga teemal siis arstide elutähtis roll kriisides. Ja meeldetuletuseks, et kogu konverentsi ajal on võimalik esitada küsimusi nii otse mikrofoni ja oluline just, et te tõstaksite siis käe, teie juurde liigub mikrofon ja see küsimus läheks mikrofoni see tõttu, et esiteks avasessioonil saaksid tõlgid need küsimused kiirelt ära tõlkida ja teiseks, et meie videosalvestusel oleks olemas ka siis hääl. Ja teades seda, et eestlased on sellised tagasihoidlikud ja arglikud, siis on meil olemas ka küsimuseks Slido platform. Sellest piisab, kui te pildistate selle QR-koodi ja ta juhatab teid siis küsimuste juurde ja sinna te võite siis oma küsimused esitada. Meie esimesed kaks ettekannet on inglise keeles, aga te võite julgelt need kirjutada ka eesti keeles, nii et me ise tõlgime nad kiirelt siis ja esitame külalistele. Aga enne kui me läheme oma arutelu juurde, siis mul on hea meel tervitada kaht väliskülalist, kes on siis USA armee meditsiinilise valmisoleku Euroopa väejuhatusest. Ehk et kuigi me räägime, et nad on Ameerikas, siis tegelikult nad viimased aastad pesitsevad siin peamiselt siis Saksamaal ja teistis Euroopa riikides. Ja kui see esimene ettekanne toksilise juhtimise kahju tervishoius tundub nagu imelik, et miks me selle sellise ettekandega alustame, siis ma usun, et ettekande lõpuks saate aru, miks just nii. Ja mul ongi siin kohale hea meel kutsuda siis esimeseks ettekandjaks lavale Dr. John Casey, kes on siis erru läinud USA armee meditsiini ohvitser. Ta on 28 aastat teeninud erinevatel juhtimisastmetel armees
on võidelnud Iraagis, Afganistanis ja ka erinevatel rahvusvahelistel missioonidel Bosnias, Kosovas ja Türgis. Tema peamine ülesanne praegu USA armees on siis regionaalse tervise juhtimise osakonnas armee juht struktuuride peainspektor. Õigemini oleks eesti keeles öelda õigusvahemees. Ta on omandanud doktorikraadi strateegilise juhtimise alal 2017. aastal ja praegu siis teenib juhatajana USA armee meditsiinilise valmisoleku Euroopa väejuhatuse planeerimise ja treeningu alal. Ja siin kohal ma lähengi siis üle inglise keelele. It's my great pleasure and honor to... Mul on au kutsuda lavale esimene ettekandja meie tänasel konverentsil, Dr. John Casey, kes räägib oma kogemustest juhtimise vallas ja sellest, kuidas toksiline juhtimine võib omada negatiivset mõju. Well, good morning. Tere hommikust ja aitäh! Mul on suur au täna siin viibida. Ma olen Eestis korduvalt käinud. Detsembris töötasin koos Artiga sõja- ja katastroofimeditsiini konverentsil ja kohtusin seal Nevega. Ja sain teada rohkem infot Eesti kohta ja mind kutsuti tänasele üritusele tagasi. Ja me käisime eile õhtul söömas kenas restoranis. Neil oli maitsevad merevannid ja ka magustoitunduse rääkisime erinevatel teemadel ja rääkisime teemadest, mis võiks toimida ja siis küsisin, millest reedel rääkima peaksin ja siis kuulsin, et aha, minu ettekanne ootab mind hoopis neljapäeval. See tuli mulle üllatusena, ma kavatsesin neljapäeval ette valmistada ja siis küsisin, millal neljapäeval pean lavale minema. Sain teada, et esimesena ja olen esimene ettekande. Ehk siis mina saan natuke siin atra seada ja siis kui pakuti, et nüüd võiks magustoitu tellida, ütlesin, et ei, ma pean minema oma ettekannet ette valmistama. Aga mul on väga hea meel, suur au siin olla. Tahan rääkida toksilisest juhtimisest ja nagu Neve ütles, see on täna väga päevaga kajaline, aga ka väga oluline teema, mida käsitleda. Minu taustast, nagu me mainisin, ma olen armees töötanud 27 aastat, aga ma olin ka Ameerika Ühendriikide sõjaväe tervishoiuteenuse ombudsman, kelle ülesandeks oli vaadata teemasid nagu vaenulik töökeskkond, toksiline juhtimine ja nii edasi. Ning seda tehes sain aru, et nii sõjaväes kui tervishoius on toksiline juhtimine väga levinud sarnaselt võib-olla ettevõtlussektoriga või teistele organisatsioonidega ja mind huvitas, mida selle osas saaks ette võtta. Tegin sel teemal oma doktorikraadi ja vaatasin toksilist juhtimist tervishoiusektoris ja sellest räägiksin teile ka täna. Oma uurimistöö jaoks pidin vaatama, kuidas saaks mõõta toksilist juhtimist, kuidas näiteks saab selle kohta küsimustike teha ja vaatasime seda, kui tihti on töötajatel tööl kehv päev. Toimus üks uuring, milles osales rohkem kui 200 000 töötajat, kelle käest küsite, kui tihti on neil kehvi päevi tööl ja saad näete siin vastuseid igapäev või peaaegu igapäev rohkem kui kordnädalas ja huvitav on see, et umbes pooled vastasid, et mitu korda nädalas esineb neil kehvi päev ja minu arvates see oli murettekitav. Rohkem kui pooltel tööpäevadel on teil kehv päev, on kahetsusväärne, et inimesed lähevad tööle ja seda nautimata. Aga vaatame, millised võivad põhjused olla, miks nad nii tunnevad. Kui me hakkasime uurima, miks see nii on, siis koostasime pika nimekirja võimalikest põhjustest, miks inimesed oma tööd ei nautinud. Ja siin on välja toodud viis olulisemat. Esimene on see, et ülemus ei toeta ega abista.
negatiivsed kolleegid, ebakindlus selles osas, mis on töökoha visioon ja strateegia, tunnustuse puudus ja viimasena lihtsalt üle töötanud tunne. Kui me neid vaatame, näeme, et mitte tööülesanded ei põhjusta kehvasid tööpäevi, vaid inimesed ja keskkond, eriti just juhtimine. Siis otsustasime vaadata juhtide teemat ja neid negatiivseid emotsioone tekitavaid põhjuseid. 3/4 töötajast ütlesid, et ülemus on nende töö juures kõige ebameeldivam osa, kõige suurem stressi tekitada. Ehk siis 75% vastas, et nende ülemus mõjutab kõige negatiivsemalt nende kogemust tööl. 50% töötajatest tunnevad, et nende ülemus ei hinda neid ja kavatsevad otsida uut töökohta, vaadata tööturul ringi. Väga üllatas mind Ameerika Ühendriikides see, et rohkem kui 360 miljardit dollarit tervishoiu kuludest on põhjustatud halvast juhtimisest. Ja millest selline summa kokku on? Inimesed võtavad tervisepäevi, neil on vaimse terviseprobleemid, muud stressi tegurid, mis tulenevad sest keskkonnast, mis neil ei sobi. Need, kellel on halb ülemus, on ka vähem produktiivsed ja räägime sellest pigemalt ka esitluse hiljem. 60% föderaalse valitsuse töötajatest ei olnud mitte rahulolematud oma töötasu erinevate soodustustega, vaid nad olid rahul olematud oma ülemusega. 65% töötajaid ütlesid, et nad eelistaksid paremat juhti palgatõusule. 37% ütlesid, et nende ülemus ei tunnusta neid piisavalt ja 44% töötajatest ütlesid, et nad on kas emotsionaalset või füüsilist väärkohtlemist kohanud oma karjääri jooksul ja see on just juhtimisega seotud olnud. Need on väga muretekitavad statistilised näitajad, kui me vaatame, kui palju maksab toksiline juhtimine ja mis on selle mõju. Siis juhiksin teie tähelepanu sellele parempoolsele tulpal, mis näitab töötajatest, kellel on toksiline juht võrrelduna nendega, kellel on hea juht. Näete, et siin on huvitavaid statistilisi andmeid selle kohta, kuidas mõjub positiivne panustamine või probleemide tekitamine ja erinevad andmed siis kas inimeste kohta, kellel on hea ülemus või toksiline. Eks siis kuidas me tunneme ära selle toksilise juhtimise, kuidas me selle ületame? Kõigepealt tuleb vaadata juhtimist. Ja juhtimist on defineeritud nii mitmel erineval moel, et iga inimene omab sellest eri aru saama, aga meie esitluses me käsitleme juhtimist kui väärtuspõhisust. Ehk siis töötajate väärtustamist, teie heaks töötavate inimeste väärtustamist ja toetamaks neid ülesannete täitmisel ja neid motiveerimist. Kui mina olin umbes 30 aastat tagasi kadett, siis meile, ma käisin sõjaväeakadeemias ja meile räägiti kolmest M-tähest, mis ütlevad, et missioon, parandamine ja mina. Missioon peaks olema esimesel kohal, siis inimesed ja ma ise kõige viimasena. Ja karjääri käigus olen jõudnud arvamusele, et see ei ole selline prioriteetide nimekiri, mida me peaksime järgima. Kui me paneme missiooni esikohale ettepoole inimestest, siis on võimalik lühiajalisi missioone edukalt täita. Aga me teeme seda nende inimeste kulul, kes seda tööd meie heaks teevad. Mina usun,
et me peaksime esikohale panema inimesed ja kui me seda teeme, siis saavad ka ülesanned täidetud. Sellisel viisil tõlgetasin mina juhtimist edaspidi. Toksilised juhid on juhtpositsioonil, aga neil on juhtimistiil, mis on nii destruktiivne, et nad mitte ainult ei loo lisaväärtust, vaid nad kahjustavad organisatsiooni. On oluline märkida, et mitte kõik halvad juhid ei ole samal ajal toksilised juhid, aga toksilised juhid on need, kes ei hooli oma alluvate heaolust ja ei suhestu nendega. Neid motiveerib enam nende endi huvi kui organisatsiooni või kolleegide huvi. Nagu ma olen varem öelnud, kõik valjuhäälsed nõudlikud juhid ei ole tingimata toksilised. Teie juht võib olla selline, et tal puuduvad oskused oma töö tegemiseks, võib-olla tal puudub vastav väljaõppe. Võib-olla nad on laisad, võib-olla nad on hajameelsed, nad võivad olla head inimesed, mitte pahatahtlikud, nad lihtsalt ei ole kõige paremad ülemused. Aga kui me räägime toksilistest juhtidest, siis siin on loetletud rida iseloom. Nad on negatiivsed, pahatahtlikud, nad ei tolereeri muutusi või initsiatiivi, nad on ebarealistlike ootustega. Nad võivad olla põikpäised, manipulatiivsed, mitte usaldavad. Mikromanageerijad on võib-olla mitte tingimata halvad, aga kui nendest saavad kontrolli friigid ja mikromanageerijad, siis muutuvad nad toksiliseks, kui nad soosivad inimesi kellegi teise arvel, kui nad on tujukad, kui nad kahjustavad inimeste arengut, kui nad ei taha, et keegi teine näeks sama hea välja kui nemad, sest nemad paistaksid selle võrra nõrgemana. Ja see ei ole individuaalne probleem, see on probleem kogu organisatsiooni jaoks. Toksiline juht võib välja kujundada organisatsioonis toksilisi kultuure. Harvardi ülikool on läbi viinud uuringu, mille tulemuseks on riiklik juhtimisindeks, kui nad vaatavad Ameerika inimeste usaldust teatud sektorite suhtes. Näete siin näiteks valitsussektor on üsna madalal kohal. Sõjavägi ja tervishoid on üsna heal kohal üle keskmise tekib küsimus, kas sõjaväes ja tervishoius on probleem üldse võrrelduna teiste sektoritega. Olles Ameerika sõjaväes teeninud väga pikaajaliselt nii siviil kui sõjaväemeditsiini vallas, ütleksin, et meil on mõlemas valdkonnas siiski probleeme. Sõjaväes on tehtud uuringuid, mis on näidanud, et umbes 20% tippjuhte on toksilised juhid. Uuring näitab, et neid on 20% ja see on märkimisväärne. Tervishoiusüsteemis oli see määr üsna sarnane. Kui suur on see probleem? Ameerika mereväes on see number isegi suurem, aga mida me saame ette võtta selle suhtes? Vaatasime neid teemasid ja probleeme. Sõjaväes on protseduurid ja poliitikad selleks, et tuvastada ja vabastada toksilisi juhte, aga ainult umbes 2% on viimase aasta jooksul ametist vabastatud, kuigi tajutakse, et 20% on toksilised liidrid, ehk siis me ei suuda need kõiki tuvastada ja see on probleem. Kuidas toksiliste juhtidega toime tulla? Oma uurimist läbi viies loetlesin terve rea mõtteid ja läksin
personaliosakonda ja ütlesin, et ma tahaksin seda teist teha ja mulle öeldi, et lase käia, ma panin need siia kirja. Selleks, et olukorda paremaks muuta, ei tohiks olukorda eskaleerida, tuleb oma südamega kuulata ja mitte kohe reageerida. Tuleb inimestele märku anda, et nad on ära kuulatud. Siin on üks asi kirjas, millele ma heakskiitu ei saanud, selle ma peaksin välja võtma, aga me peame inimesed ära kuulama ilma olukorda lisaks pingestamata. Kuidas see paradigma on sündinud? Ma näiteks räägin teile ühest fiktiivsest stsenaariumist. Kindralid tahtsid ühe eksperimenti läbi viia, nad võtsid 5 sõdurit. Nad panid väga ihaldusväärse seljakoti redeli peale. See oli täis igasuguseid ahvatavad asju. Ja need sõjaväelased hakkasid mõtlema, et ma tahaks seda seljakoti endale. Aga iga kord, kui keegi läks, lähenes sellele redelile, tahtsis üles ronida, siis tabas neid külmdush. Ja polnud vahet, kes sinna üles ronida üritas, alati tabas need külmdush. Mida nad järeldasid, on see, et iga kord, kui keegi üritas sinna üles ronida, selleks, et seda seljakoti saada, ja teda kõiki tabas külmdush, otsustati, et ei, see ei ole hea mõte, ei tasu seda üritada. Iga kord, kui keegi üritas sinna ronida, teised tõmbasid tagasi, ütles, et ei, nii me ei tee. Mõnda aega toimis see nii ja siis otsustasid kindralid, et sõjaväelased enam üles ei roni, proovime midagi uut, võtame ühe grupist välja ja asendame ta uue inimesega. Ja see uus inimene muidugi üritas jälle ronida redelist üles, ta hakkas pihta ja kohe üritasid teised teda tagasi tõmmata. Mis sest, et külma duši ei järgnenud? Nad olid täiesti kindlad, et nad ei lase selle toimuda. Kindralid järgmiseks hakkasid välja vahetama ükshaaval neid sõdureid, ükshaaval, ja mingi aja pärast olid kõikide sõdurite asemel juba uued. Ja iga natukse aja tagant üritas keegi üles ronida ja ülejäänud tõmbasid teda tagasi sealt. Isegi hoolimata sellest, et nad ei mõistnud, miks neid sealt alla sikutatakse, lõpetasid nad selle tegemise. See näitab, et organisatsioonis on tekinud kultuur, kus keegi isegi ei ürita midagi ette võtta, las olla, las ta jääb. Ja kui nendel oleks küsitud, miks nad nii käituvad, siis nad oleksid vastanud, et me oleme alati nii teinud. Ja see vastus võib-olla kõnetab meist paljusid, miks te organisatsioonis midagi ette ei võtta, miks te ei ole seda või teist teinud, sest nii on alati olnud. Toksiline kultuur võib olla ka põhjustatud sellest, et me ei usu muutuste võimalikusesse. Alati on asju nii tehtud, ei ole mingit vahet, mida me ütleme või teeme, midagi ei muutu. Ja inimesed otsustavad, et nad ei sea standardid liiga kõrgele, miks oodata ülemuselt tunnustust, kui ta seda ei paku. Aga mida meil oleks võimalik ette võtta selleks, et selline kultuur muutuks? Kui me vaatame, mida on võimalik ette võtta ja tahaksin just sellele pühendada kõige rohkem aega täna, siis vaatame, mida oleks võimalik ette võtta. Seda mõjutab terve rida faktoreid. Esimene, millest tahaksin rääkida, on see, et selleks, et mõista, kas organisatsioonis on probleemi, tuleb organisatsiooni uurida või vähemalt rääkida inimestega arusaamaks, mida nad kogevad, mida nad mõtlevad. Hea juht teeks seda ka instinktiivselt. Räägiks inimestega, käiks ringi, vaataks, mis toimib hästi, mida saab paremini teha ja kuidas peaks edasi liikuma. Ja tõesti kaasaks töötajaid, aga mõnikord, et töötajad tunnevad, et nad ei julge oma ülemusega rääkida või nad ei julge olla ausad oma tunnete kohta.
eriti kui nad tunnevad, et see sama ülemus on võib-olla kättemaksuhimuline või kasutab seda olukorda hiljem nende vastu ära. Teine tehnika sellise infohankimiseks on kasutada organisatsiooni välist inimest või partnerit, kes kogub kokku võib-olla mingi hulga inimesi ja räägib nendega sellest, kuidas nad tajuvad organisatsiooni, nad saavad võimaluse oma tundeid välja öelda ja edastab selle info siis anonüümselt juhtkonnale koos soovitustega, mida võiks ette võtta. Ja seda olen kogenud ja läbi viinud oma sõjaväelase karjääri asemel. Ma olen inspektorina läinud ja inimestega rääkinud ja saanud infot murekohtade kohta, mis organisatsioonis üleval on ja teinud seda nii, et konkreetsed inimesed ei oleks tuvastatavad ja olen näiteks siis juhtidele välja toonud, et probleemid on sellised. Hea juht vaatab ja ütleb, et jah, ma mõistan, mida me hakkame ette võtma, et probleem ületada. Ja ma arvan, et oluline iga organisatsiooni puhul on kommunikatsioon. Kui teil seda istute oma kontoris ja ootate, et asjad paraneksid, siis olete ilmselt natuke naiivne. Teine minu hinnangul potentsiaalselt edukas tehnika, mida väga palju kasutatakse, on 360 graadiline tagasisidestamine. Ma ei tea, kas te olete tuttavad selle meetodiga, aga praegu enamikes organisatsioonides, kas tegemist on tsiviil või sõjaväeliste organisatsioonidega, viiakse hindamisi või tagasisidet küsimist läbi nii, et töötaja istub maha oma ülemusega, nad panevad paika eesmärgid ja mõõdikud, mida üritatakse saavutada teatud aja jooksul, näiteks 6 kuu või aasta jooksul, ja kuidas, siis tee, kuidas nendeni jõuda. Töötaja ütleb, et jah, need on minu eesmärgid, ma kaatsen need saavutada nii ja täita sellised mõõdikuid, aga selleks, et need eesmärgid saavutada ja saada hea hinnang, tekib probleem juhtidega. Kui juht muretseb rohkem eesmärkide saavutamise pärast, mitte selle pärast, kui palju peavad töötajad tööd tegema need eesmärkide saavutamise nimel või kuidas see mõjutab nende heaolu, siis võivad nad näha oma ülemuste silmis halvad välja ja vähemalt sõjaväes. Me näeme näiteks, et jah, see juht on väga hea, ta on väga palju saavutanud, aga kui küsida nende alluvate sõdurite käest, kui hea ülemusega on tegemist, siis vastus oleks teistsugune. Eks siis see 360 graadi hindamine või tagaside küsimine on kasulik selleks, et saadakse tagasisidet mitte ainult ülemuselt, vaid ka töötajatelt. Nemad on osa sellest hindamisest või tagasisidestamismehanismist. Ja kui juht oma alluvatest ei hoolitse, need ei austa, siis see mõjutab negatiivselt nende üldhinnangut ja see on uus viis juhtimise käsitlemiseks. Ma ei usu, et tegemist oleks hindamisega, mis sobib kõikide töötajate puhul osatel, näiteks ei ole üldse alluvaid, aga kõikide tippjuhtide hindamiseks sobib see väga hästi. Me räägime siin direktori tasemdist juba. Ja sõjavägi on selle üle uhke, aga ma ise leian, et seda ei tehta endiselt piisavalt. Tervishoius mul on tunne, et see väga hästi ei toimi vähemasti mitte Ameerika Ühendriikide tervishoiusüsteemis, kus mina olen töötanud, tuleb tagada, et inimene, keda kaalutakse juhtimispositsioonile, tõesti suudab oma ülesannete kõrgusel olla. Ja kuidas me tagame, et nad suudavad oma alluvaid toetada? Nad võivad olla tõesti väga targad, nad võivad olla tehniliselt väga teadlikud sellest, kuidas oma tööd teha, aga juhtimine
ja liidriks olemine tähendab inspireerimist, koostöö tegemist erinevate osakondadega, osakondade vahel. Ja tuleb küsida, kas me teeme seda hästi ja kas me teeme seda sammult toetades need inimesi, kes võiks saada juhtideks, sest ma arvan, et see on väga oluline. Tihti me võtame kellegi, kes on organisatsioonis pikalt töötanud ja paneme ta juht rolli ilma teda selleks piisavalt ettevalmistamata. Selles osas saaksime kindlasti paremini toimetada. Mõned nendest lahendused on see, et teemadest tuleb avalikult rääkida. Kui me lihtsalt vaikuses istume ja loodame, et asjad lähevad paremaks, siis mõistate eriti just näiteks tervishoiu kontekstis, et juhid on oma positsioonil väga pikka aega. Sõjaväes on olukord teistsugune. Juhid on juht rollis 2-3 aastat korraga, aga siviilorganisatsioonides võivad nad olla oma positsioonil aastakümneid ja lihtsalt nende pensionile jäämise ootamine ei ole väga hea variant. Tasub vaadata, kes võiksid juhtideks saada, neid tuleb toetada, tuleb vaadata üle, milline on juhtimisstiil, vaadata tagasisidet, hindamist ja signaale nõrkuste kohta, vaadata, kuidas oleks võimalik neid parendada. Tuleb hinnata organisatsiooni pikaajalist tervist, aga ka lühiajalist eesmärkide saavutamist. Jah, organisatsioon võib olla lühiajalise eesmärke saavutab hästi, aga tuleb vaadata ka seda, kuidas tajutakse seda kliimat. Ja just selle sõnumi annaksin teile kaasa, et kuidas meie tippjuhtidena oma organisatsioonis aitame, toetame. Ma alati lõpetan selle mõttega. Mõelge selle peale, kui paljud siin olijatest on töötanud halva ülemuse või toksilise juhi alluvuses. Ja kui ma paluksin teil kätt tõsta, siis enamik teist, kui te just äbelikud ei ole, tõstaksid oma käed, et jah, ma olen töötanud kellegi alluvuses, kes ei ole eriti hea olnud. Ja kui ma küsiksin, kui paljud teist on ise ülemused, tõenäoliselt enamik tõstaksid siin jällegi käe. Ja ma ütleksin, et te peate vaatama peeglisse ja üritama vastata, kas teie olete üks nendest juhtidest, kas teie teete kõik, mis on teie võimuses, selleks, et hoolitseda nende inimeste eest, kes teie alluvuses töötavad. Selle peale tuleb mõelda ja selle peale, kuidas meid tajutakse, tuleb astuda laua tagant kaugemale, rääkida inimestega, küsida, kuidas nad mõtlevad, kuidas läheb nende peredele, sest see kõik mõjutab seda, kuidas nad oma tööd tajuvad seal on. Selle mõttega lõpetaksin ja vastaksin hea meelega küsimustele, mis teil võib-olla on tekinud. Thank you, John Casey. Enough. Suur tänu, meil on ka aega küsimuste jaoks. Siis meil slaidas küsimusi veel ei ole. Kas on need küsimusi saalis? Just raise your hand. Tõske palun käsi. Kellelgi on küsimusi, võib julgelt küsida ka eesti keeles, et ma teen ise kiire tõlke. Yes. Thank you for this. Suur tänu selle suurepärase ettekande eest. Ja ma märkasin, et on väga palju sarnasusi ja samu panustavad asjaolusid, kui on läbipõlemisel. Kas te olete hinnanud seda, kui paljud nendest on täiendavad asjaolud või me lihtsalt ei tunne ära, kus kohas on see toksiline juht selle läbipõlemise taga, et need on omal seotud? Väga hea küsimus, mis puudutab seost siis läbipõlemisega. Ja see on üks asi ka, mida väga põhjalikult hinnati, eriti koronapandeemia jooksul tervishoiuorganisatsioonides. Nagu te teate, koronapandeemia algas, kõik pandi kinni, inimesed läksid koju, aga see ju tervishoiusüsteemis nii ei olnud. See tekitas süsteemi väga suure lisastressi ning me leidsime, et
et töötajad tulevad toime selle täiendava mõjuga. See on ka üks asi, millega me tegeleme. Me hoolitseme inimeste eest. Aga tihti peale olid juhid niivõrd nõudlikud. Ja niivõrd jäigad ja paindumatud sellel ajal, et see tekitas lisa stressi. Nii et kindlasti need asjad on omavahel seotud. Ja kui meil on tegemist toksilise juhtimisega, siis see põhjustab läbipõlemist. Ja läbipõlemine tähendab ka seda, et töötajad suudavad vähem taluda toksilist juhti. Ja? Professor Nemet Tõnisson. Thank you for this. Suur tänu selle väga hea ja inspireeriva ettekande eest. Ma mõtlesin selle peale, et näitest tegemist on jääme tipuga. Võttes arvesse neid olemasolevaid tööriistu ja soovitusi, siis kui paljud nendest asjadest on võimalik edukalt ära lahendada, et inimesed tõepoolest muutuvad või tuleb lihtsalt ülemus välja vahetada. See on väga hea küsimus. Mis puudutab seda jääme tippus, üks asi, millest ma ei rääkinud, on see, et sõjaväes, mida me püüame teha, on see, et varem me edutasime inimesi ja valisime need välja juhtpositsioonidele, tuginedes ainult nende paperil olemasolevatele andmetele. Hindamisel vaadati seda, mida ülemused ütlevad nende kohta ja ütleme, et jah, ta on sobib juhtpositsioonile. Aga nüüd, mida sõjaväes on tehtud, on see, et kui mõeldakse selle peale, et teile võiks pakkuda tippjuhi kohta, siis nii teie kui ka teised lähevad nädalasele koolitussessioonile koos teiste konkurentidega, kus hinnatakse siis teie isiklike oskusi, kas te olete vaimselt, füüsiliselt selleks valmis, kas olete emotsionaalselt selleks valmis. Ja on ka psühiaatreid, on psühholooge, teisi juhte, kes hindavad teid ja teie tööd isiklikult. Ja see on uus samm, mille poolt me oleme otsustanud. Nii et andmeid veel ei ole, et me ei tea, kas nüüd see vähendab siis ka toksiliste juhtide osakaalu, aga vähemalt see on üks samm, et sellasemalt vaadata paperitööd, öelda, et jah, tundub, et see inimene võiks olla väga juht, et nüüd me oleme nendega rohkem kui tund aega, vaid me oleme nädal aega need inimesed koos, et neid hinnata. Ning me loodame, et sellest on abi ja sellisel viisil me saame vähendada toksiliste juhtide arva. Kaks küsimust on Sliidos ka. Kuidas on võimalik hinnata oma enda juhtimistiili? Kas siin on mingi testi selle jaoks? See on väga hea küsimus. Ei ole nüüd konkreetselt midagi, mida ma saaks soovita, aga nagu ma lõpus ütlesin, siis kõige olulisem asi, mida juht võib teha, lisaks sellele, et ta kaasab oma alluvaid, on see, et ta siis vaatab, mõtleb ise oma tegevuse peale. On väga palju erinevat TED Talk ja muid sellised hinnangud, mida võimalik teha selleks, et hinnata oma enda juhtimistiili. Ja ma arvan, et see on kaasatud sellesse 360 graadilisse hindamisse, millest ma tegelikult ei rääkinud. Ehk siis see tähendab ka võimekust, kus teie esitate teistele küsimusi ja palute neil anda tagasisidet. Ja et nemad ütleksid teile, kuidas teil läheb. Aga samas see on infond täpselt sama hea, kui see inimene, kes seda tagasisidet annab, sellepärast kui saadate selle ainult sõpradele, kes ütlevad toredad asju, siis sellest ei ole abi. Aga kui kõik on avatud ja ausad ja te olete valmis aksepteerima konstruktiivsed kriitikat, siis sellest on abi. Kui ma nüüd küsin nüüd Jenna Norbergi käest, millised on minu tugevused ja nõrkused ja ta on minu hea sõber ja kolleeg ja ta ütleb, et John, mõningad asjad, mida te võiksite paremini teha, on just need ja ma võtan seda tõsiselt, siis ma arvan, et sellest oleks kindlasti palju kasu. Ja probleem on see, et mõned juhid, ma arvan, et neil on alati õigus ja et kellegil teisel midagi head ja konstruktiivset neile öelda ei ole. Ja me teame, et selline olukord ei ole tegelikult väga tõenäoline, nii et me peaksime siis alati püüdma ennast parendada. Kas on ka soovitusi selle kohta, kuidas tulla toime toksiliste kolleegidega, mitte juhiga? Toksilised kolleegid
ja see oli ka üks nendest probleemidest, mis on esile kerkinud. Meil oli oma organisatsioonis ka just selline juhtum, kus see oli tõepoolest probleemiks. Ja sellises olukorras on oluline mitte olukorda eskaleerida ja ei tohi samasugust suhtumist nende puhul rakendada. Kui tegemist on isikaga, kes ei ole nüüd väga toksiline ja sa saad nendega rääkida, et võib-olla nemad teevaksid midagi, et nad oleksid teadlikud sellest, mida nad teevad, mis teid häirib. Ja siis võib-olla on ka teie vahetu ülemus või on teised isikud, on mingid programmid, kus inimesed saaksid olla abiks ja vahendajateks allatud olukorras. Aga see on väga keeruline, kuidas siis toksiliste kolleegidega toime tulla. Ja kindlasti tegemist on ühe asjaga, millega me peame töötama. Võtame ühe küsimuse veel, et kas toksilised juhid võivad ise ka läbi põleda? Jah, kindlasti ma usun, et see on tõepoolest suur oht, et miks juht muutub toksiliseks. Nii et see on väga hea küsimus organisatsioonis tervikuna. Kui surve organisatsioonis on nii suur, et kõik tunnevad, et nad põlevad läbi, kaasarutud ka siis juht, siis nad suudavad vähem taluda ja nad muutuvad vihaseks, nad frustreeruvad. Ja üks asi juhina, kui te näete, et tegemist on alluvaga, kes kannatab läbipõlemise tõttu, siis on oluline temaga rääkida, kus te siis saate teada, mis tema elus toimub. Võib-olla ei ole isegi töö, mis läbipõlemist tekitab. Need on võib-olla lahutuskäsil või mingid probleemid kodus, lapsega probleemid, finantsküsimused või mingi muu probleem. Ja see võib-olla on see, mis põhjustab probleeme tööl. Nii et see on oluline, et tõepoolest me saaksime aru, mis see põhiline probleem on. Suur tänu selle suurepärase ettekande eest ja minu enda kogemustele tuginedes ma võiksin öelda, et kõige keerulisem on just probleemi sõnastada. And now my owner. Ja nüüd mul on au kutsuda siia meie järgmine esineja. Kolonel Jana Nordenberg, kes räägib C-tähe võimust ja see inglise keele C-tähed, mis on siis muutus, kaos ja kontroll. Ja lähe jätkan edasi eesti keeles. Jana Nordenberg on siis õendusjuht USA armee meditsiinilise valmisoleku Euroopa väejuhatuses. Aastatel 2012 kuni 2019 teenis ta siis USA armees kui peaarsti nõunik intensiivravi õendusalal. Mulle väga südamelähedane. Ta on osa võtnud samuti mitmest missioonist ja saanud siis autasuks pronkstähe medali. Ta on praegu kahe allüksuse juht, publitseerinud juhtimisteemalisi artikleid ja lektor siis erineva valdkonnaga rahvusvahelistel konverentsidel juba esinenud. Ja tegelikult me olime natukene hädas selle Power of C tõlkimisega, et inglise keeles kõleb see väga hästi, et change, chaos or control, ja ka me eesti keeles mõtlesime, et tõenäoliselt kõige parem vaste on katastroof, kaos ja kontroll. Thank you. You are welcome. All right, thank you. Good morning. As Neve stated, I'm Colonel Jana Nordenberg. I'm currently the nurse executive. Suur tänu ja nagu kuulsite, ma olen õendusjuht USA armee meditsiinilise valmisoleku Euroopa väejuhatuses. Ma olen praegu Saksamaal ja ma tahaksin tänada sellest, et me kutsusite mind siia esinema. Nagu doktor Casey ütles, me käisime Eestis detsembris sõjakatastroofi meditsiooni konverentsil ja meil oli võimalus ka rääkida toksilisest juhtimisest, kaosest, muutusest.
ja kohtusime ka paljude kolleegidega Eestis. Ja selle visiidi käigus ma oleks tahtnud ka oma perekonda kaasa võtta, sest Eesti on nii ilus riik, et nad tutuksid ka Eesti kultuuriga. Kahjuks ajagraafik eriti ei sobinud, et need me seda teha ei saanud. Ja kui ma valmistasin oma ettekannet ette ja siis ma nägin seda tutustust, et siis ma oleks pean ütlema ka tähte, et me räägime siis ka tähe jõust, mitte see tähe jõust. Nii et mul on doktorikraad õenduses ja minu doktori töö tähendab seda, et me vaatasime muudatusi tegevuses ja vaatame, milline see muutus on, kuidas see tekib selline kaos, kui inimesed üliõpilasest saavad päris töötajandaks. Ja ma olen ise seda tööd teinud intensiivravis elades kaose keskel. Nii et seetõttu ma olingi huvitatud sellest, et ma õpin paremini tundma kaost, kontrolli, muutust. Ja kui ma ütlen sõna muutus, kas see viitab positiivsele või negatiivsele? Kas see positiivne? Kas muutus on positiivne teie jaoks? Tõstame käe. Aga kui ma ütlen kaos või kriis, kas see on positiivne või negatiivne? Ja kui paljud teist tahavad saavutada kontrolli, te püüdlete kontrolli poole, ilmselt kõik. See ongi inimloomus, sest inimesed tahavad saavutada homostaasi, kus me säilitame sisemise stabiilsuse kohanedes muutuvatele välistingimustele. Inimesed püüavad saavutada seda tasakaalu, rakendas kontrolli seal, kus see võimalik on, kontrollides neid asju, mida kontrollide annab, ja me püüame toime tulla need asjadega, mis meie kontrolli all ei ole. Nii kui me leiame ennast sellises olukorras, mida me kontrollida ei saa, siis see tekitab meil stressi ja negatiivsed emotsioone. Kui me nüüd mõtleme selle peale, mida Albert Einstein on öeldud, et igas kriisis on peituvad suured võimalused, mõelda selle peale, mida me oleme hiljuti näinud, pandeemia, majanduskriis, energiakriis, sõda Euroopas, siis võiks öelda, et see negatiivsuse stress mõjutab meid väga palju, või me püüame leida võimaluse, kuidas saaks muuta ja parendada. Ja mulle tegelikult meeldivad muutused, mulle meeldib kaos. Kriis ei ole minu jaoks ideaalne olukord, aga ma olen leidnud, et ma tegutsen väga efektiivselt ja ma püüan leida siin võimalusi parendamiseks ja ma tervitan ka väljakutseid. Ja ainuke asi, mis elus ei muutu, on siis on see, et kõik muutub, et maksud ja surm ka. Ja Ameerika kindral Erik Shinseki on öelnud, et kui sulle muutus ei meeldi, siis sulle veel vähem meeldib see, et sa muutud vähem oluliseks. Ja me püüame toime tulla reorganiseerimisega, meil on personaaliprobleemid, me püüame tervishoiuteenustes ellu viia uusi süsteeme, mis kaasab ka elektroonilist haiguslugu, ja aga meie praegune süsteem ei ole eriti hea, ja aga nüüd me püüame siis kaasata põhjalikumalt informatsiooniga digilukku. On muudatused väga olulised meie organisatsiooni teaks ja mõjutavad positiivselt organisatsiooni ka siis konkreetse ajavahemiku jooksul. Kuid organisatsiooni suhtumise muutmine on väga keeruline. Meil on inimesi, kes on väga kindlalt jäänud oma praeguste arvamuste juurde, mis puudutab siis võimalike muutusi. Kuid tutvuses inimestega Eestis ma olen leidnud, et teie ühiskonnana olete vägagi edumeelne ja juhite teisi muudatuste elluviimisel. 90. aastate alguses teie valitsus eraldas väga suure osa SKT-st selleks, et välja töötada IT-infrastruktuuri. Ja see taristu tähendas ka pikaalist ja põhjaliku elektroonilist digilugu. Ja seda aastaid enne, kui Ameerika kaitseministeerium hakkas selle peale mõtlema. Ja praegu 99% tervishoiust on seotud digilooga. Ja nii, et on võimalik saada retsepte internetisse ja ei pea kunagi minema esmatasandi arstiabi saama, mis tähendab, et meil on rohkem aega nende inimeste jaoks, kes tõepoolest vajavad arsti ka silmas kohtumist. Ning
Te olete digitervishoiu valdkonnas esimesed ja kui ma vaatan siin nimekirjast alla ja alla ja alla, siis Ameerika ei olnud isegi 21. riigi hulgas. Nii et teil on suurepärane võimalus, kuidas tulla toime nende väljakutsedega, mis on seotud COVID-19, kuidas jälgida kontakte, kuidas vähendada koormust tervishoiusüsteemile, kasutades elektroonilisi platforme, kui tegemist on siis raviga, mis ei vaja kiireloomulist abi. Seal, kus teised ei ole valmis muudatustega kaasa minema, siis teie olete alati seda oma eduks suutnud ära kasutada. Muutuvas maailmas on vägagi mõistlik vahepeal ümber mõelda. Vasakul olev pilt, see parempoolne pilt siis, seal on kirjas, et kurv teel ei ole tee lõpp, välja arvatud siis, kui see kurviga ei suutu kaasa minna. Nii et me peame olema avatud muudatustele. Siis teine pilt on BlackBerry, mis oli nutitelefoni eelkäija. Kas kellegil siin on olnud BlackBerry? Ma armastasin oma BlackBerryt. Ma sain tekste saata, sain e-maile saata, sain helistada, et see oli väga tõhus. See väike klaviatuur oli suurepärane. Aga mingil hetkel oli BlackBerryl 50% turu osast. 5 aastat hiljem oli see alla 1%. Ja mida ma BlackBerryga teha ei saanud, ma ei saanud alla laadida rakendusi või võimalik oli, aga väga raske. Ja ei saanud ka siin panna ka tarkvara, sotsiaalmeedia oli veel algusjärgus, aga seda ei olnud võimalik ka kasutada ja olnud ka mänge seal. Ja seda ei olnud võimalik alla laadida. Nii et mis siis juhtus selle 5 aasta perioodi jooksul? Oli see, et asutaja ei suutnud muutusega kaasa minna, sest ta ei uskunud, et keegi tahaks kunagi klaasekraane kasutada, kus on klaasi peal klaviatuur. Ta arvas, et see väike klaviatuur on niivõrd oluline inimeste jaoks, et BlackBerry on tulevikus ka vajalik ja ei pea midagi tegelikult muutma. Aga inimesed tõestasid tälle vastupidist, nii et kui Apple iPhone'i välja pakkus aastal 2007, kus oli väga palju rakendusi, sotsiaalmeedia rakendused, mängud, muusika, videod ja kõik sellised asjad, siis varasemad BlackBerry eelistajad hakkasid kasutama uut platformi. Ja kui see juht oleks olnud valmis muutuma ja vaatama seda probleemi teise nurgalt, siis võib-olla BlackBerry oleks turul praegugi elujuuline konkurent. Ja ma arvan, et enamustel teist on taskus nutitelefon või süles. Minu äi on 82 ja tema on väga kuulus meie peres, sest ta ütleb, et tema ütles, et see on kunagi ei ole arvutit kodus vaja, see on jabur. Inimestele ei hakka, inimesed ei hakka kunagi aga kodus arvutit kasutama. Ja ma usun, et teil on kõigil mitugi arvutit taskus, nii et me peame olema avatud muudatustele. Mõeldes muudatuse peale, see on väga oluline tulla tagasi teooria juurde teadlastena. Me tahaksime mõista ja arvestada ka selle raamistikuga, kus me saame neid probleeme hinnata. Muutuste teooria ei ole erinev ja neid on mitmeid. Mina kasutan Lewinsi muudatuste teooriat, need öeldakse nimeta tema järgi, aga see tegelikult töötab välja pärast tema surma, aga siin see tugineb organisatsiooni teooriale, mida ta tegi oma eluajal. Nii et see mudel on küllagi lihtne, siin on 3 elemente. Me peame siis lahti sulama, muutma ja siis uuesti kinni külmuma. See lahti sulamise faas nõuab seda, et me defineerime probleemi. Ja kui me vaatame muudatuse elluimist, kui me ei saa aru, mis see probleem on, mida me püüame lahendada, siis me ei jõua kunagi selle tõhuse muudatuseni. Nii et selle mõistmiseks ja muudatuse defineerime tähendab seda, et me peame tagama, et meiega tullakse kaasa, et meil on vajadus muudatuseks. Siin inimesed peavad teadma, miks on vaja midagi muuta. Ning on oluline ka alguses peale tulla toime kahtluste ja kõhklustega, mis aitab siis inimestel muudatusega kaasa minna. Kui läheme muutust ellu viima, siis meil on vaja kommunikatsioone, kuidas toime tulla kuulujutade negatiivsega ja me peame minema ka kaasa väikeste muudatustega seal, kus see vaja on ja inimesed tuleb protsessi kaasata. Nii me peame siis
kaasamise peale mõtlema, sest seda on vaja selleks, et see muudatus oleks jätkusuutlik. Ja me peame siis selle organisatsiooni pärast lahti sulatamist muutmist uuesti kinni külmutama, et see muutus jääks paika. Me pakume koolitust ja tähistame edusamme. Edusammude tähistamine ja tunnustamine on väga oluliselt selleks, et töötajad oleksid kaasatud ka juhimisiooni. Vaatame nüüd edasi kaost. Kaost kirjeldatakse põhjuse ja tagajärjena. Siin ei ole kõik need segased jooned, nagu ekraanil näha on. Ja väga lihtne näide selleks, et kirjeldada kaost põhjuse ja tagajärjena. Näiteks te olete arst, valves ja teil on liiga palav. Puhketoas padi on ebamugav ja perekond saadab teile kogu aeg mingid sõnumid, et te tahaksite vaikse uinaku teha enne, kui mingi järgmine traumapatsient jõuab teieni. Aga te ei saa uinakut teha. Ja kuna magasite halvasti, see tähendab, et te langetate järgmisel päeval natuke halvema otsuse või te suhtlete ühe alluvaga natuke liiga järsult ja see alluv otsustab, et tema lahkub ja see tähendab, et kiirabi osakonnas on veelgi suurem puudujääk inimestest ja keegi ei taha töötada sellises keskkonnas, kus meil piisavalt inimesi ei ole, nii et seetõttu teised inimesed lähevad ka töölt ära ja see patsiente hakkavad surema, sest teil on liiga vähe personali ja langetada halb otsused ja ongi kaos, aga me saame mingid väiksed juppe selles kontrollida. Nii et ka sellises kirjelduses, kus meil on kaos, siis on ka kord ja mõnikord on väga raske mõista, mis see põhjuse taga järg on. Ja tervishoiu juhtidena me peame suutma töötada selle kaasa olukorras taastades õigedes kohtades kontrolli ja püüdes leevendada siis selle kaose mõju selles kohas, kus meil kontroll ei ole. Kui me räägime töökeskkonnast ja läbipõlemusest, siis need on valdkonnad, mis peavad olema meie põhimised teemad antud valdkonnas, sellepärast, et me peame hoolitsema ka nendest, kes teiste eest hoolitsevad. Ja ma kardan, et see on üks valdkond, mille see ei ole pälvinud liiga palju tähelepanu. Arstide liidu president juba rääkis sellest, kuidas tuleb hoolitseda arstide eest, et kas palgatõus või puhkusaeg, see on väga oluline. Varem rääksime ainult patsientidest, see patsient on keskmes ja patsientidest eest tuleb hoolitseda hoolimata sellest, mis juhtub arstiga. Mul on hea meel, et näha, et see vestlus hakkab natuke muutuma. Ja on oluline ka see, et me keskendume moraalile, ka töötajate alleshoidmisele, vaimse tervisele, et ka meie arstid oleksid hea vaimse tervise juures, sest enesetapud meedikute hulgas Ameerika Ühendriikides on väga suureks probleemiks. Ja kindlasti COVID-19 on sellele kaasa. Ja siin meil ongi vaja juhte, et kes mõistaksid, et meil, mis on meie keskkond, töötame selles kaasa olukorras, rakendame kontrolli, kus see võimalik on, et meie töötajad tunneksid ennast väärtustatuna. Nii et see on selge, et me seisame silmitsi Eestis ohuga. Teie suveräänsus on praeguseks püsinud 30 aastat ja Venemaa ähvardab Balti riike. Me oleme praegu umbes 200 kilometri kaugusel Vene piirist. Teie olete elanud selle ohu all. See ei ole teie jaoks ainult hypoteetiline oht. Ja meedikutena, kuidas me oleksime valmis seisma silmitsi järgmise kriisiga? Me saame koolitada seda, kuidas hoolitseda haavatatu eest, milline on siis kiirabitöö. Me saame koolitusi korraldada seda, millisel viisil on või toimub elustamine antud olukorras. Aga mida meil ei ole, on see, et anda meeskonnal informatsiooni, et nad mõistaksid kaost, kriisijuhtimise põhimõtted ja need on keerulisemad ülesanded. Ja siin tervishoiujuhid nii Eestis kui ka mujal peaksid ka sellele valdkonnale keskenduma. Nii me peame mõtlema ka selle peale, kuidas me suudame arendada vastupidavust, sest see aitab inimestel saada üle rasketes aegades, kui on kriis kaos ja seda sellisel viisil, kus meditsiiniharidus meid alati aita. Ja ma olen kirjeldanud mõningad probleeme, mis on seotud
muudatuse ja kaose teooriaga, aga kuidas me juhime oma meeskonda kaose või kriisi olukorras? Üks esimestest sammudest on see, et me tuvastame, kes on meie tšempionid ja kes on meie sabotöörid, sest tšempionid peavad olema teile lähedal, et nad aitaksid teile edasi liikuda ja tulla toime selle kaose ja kriisiga. Ning samas me peame mõistma ka seda, kes on need, kes tegelevad sabotaasiga. Tihti peale sabotöörid ei ole nüüd teie tegevuse vastu, aga nad lihtsalt kardavad, et neid ei kuulata ära. Nii kui te saate neid kaasata võrdselt tšempionidega, anda neile ka hääleõigus, kuulata ära need mureküsimused, siis võib-olla nad ei tegelegi nii palju sabotaasiga, vaid nad aitavad teil näha neid vimedaid kohti, millest te võib-olla ei olnud isegi teadlikud. Leidke viis, kuidas anda meeskonnale suuremat mõjuvõima. Kui me teame, miks seda muudatust on vaja, mis selle kaose ja mis kaose on tekitanud, siis on väga tähtis. Juhid peavad väga selgelt ja tihti ja positiivselt oma kommunikatsiooniga esineme. Aga kui organisatsioon tegeleb sellega pidevalt, siis teil on traumapatsiente ees, siis teil on vaja, et üks inimene läheb ja toob teile tagavaraverd. Lihtsalt, et mul ei ole vaja konsensus, lihtsalt mine too mulle, mis mul vaja on. Aga kui organisatsioon on seotud selle põhimõttega, et konsensus tuleb luua siis, kui seda vaja on, siis me suudame tulla toime kriisi ja kaosega ja et meil ei ole alati pidevalt seda raskat arutelu, miks midagi tuleb teha. Sest organisatoorselt me leiame, et töötada võimestamine konsensuse loomine on väga oluline. On veel kaks kontseptsiooni, millest võime rääkida. Kui me räägime kaose või kriisi ületamist, esimene on mõtestamine ja teine on juhtimine. Kõigepealt mõtestamine. See lähenemisviis on selline on tähenduse andmine oma kogemustele, ehk siis tuleb erinevad mõtted kokku koondada, tuleb üritada mõista, miks inimesed ei näe neid vajadusi muutuse järele ja tuleb luua arusaamine sellest, kui keerukas see olukord on. Näiteks, kui me räägime sellest ebamugavast padjast, erinevatest tekstisõnumitest, mida perekonnaliikmed saadavad ja edasi, kui me mõistame neid põhjuseid, miks me oleme järgmisel päeval halvasti käitunud, siis me saame mõtestada, miks me sattusime sellisse olukorda ja midagi muuta. Ja, aga see eeldab piisavalt emotsionaalset intelligentsusest ja sellest me võiksime terve päeva rääkida, kui oluline see on ja kuidas see mõjutab juhtimist. See võib olla väga vajalik ja kasulik selleks, et mõista mitmeti mõistetavad, segadust tekitavad, olgu siis tegemist teemade või olukordadega. See on üks ülesandeid on see, et mõista komplekseid olukordi ja 2023 ühiskond on väga hea koht, kus üritada rakendada neid mõtestamispõhimõtteid. See juhtimine, käsuli, on Ameerika Ühendriikide sõjaväe kontseptsioon, mis pärineb juba Napoleoni aegadest. See tähendab, et otsustamise protsess detsentraliseeritakse. Tervishoiusüsteemis on alati olnud käsuliin, sest haigla juhtkond ei tee raviotsuseid, mis ellu viiakse iga konkreetse patsienti ravis või vähemalt ta ei peaks sekkuma nendesse. Aga nende käes on ressursid, ehk siis me peame vaatama, kuidas detsentraliseerida otsuse langetamise protsessi samal ajal säilitades võimet hästi jagada ebapiisavaid ressursse. Ehk siis siin eeldatakse kõikide juhtimistasandite pädevust, on vaja ka veendumust, et nad saavad hakkama, on vaja mõista seda ülesannet, selgelt väljendada oma eesmärke, selgelt suhelda, kommunikeerida meeskonnaga, mõista seda riski ja leppida sellega, et selle otsuse langetamise süsteemiga kaasneb risk. Seda on keeruline rakendada, aga kui meeskond on selleks valmis, võib see olla väga vajalik ja tervishoidu on sellisel viisil organiseeritud aegade algusest alates.
aga kuidas me saavutame kaose ajal kontrolli? Mina ütleksin, et me peame olema valmistunud, mida paremini on üles ehitatud meeskond, seda lihtsam on kaose ja kriisiperioodid üle elada. Tuleb valida õiged inimesed, panna paika õiged süsteemid enne seda, kui kriis pihta hakkab. Kui teil on toksiline juht, siis on väga keeruline muuta seda juhtimist või vahetada juhti välja kriisiolukorras. Mida kiiremini saab olukorra lahendada, seda paremini kohaneb organisatsioon sellise olukorraga. Selle ebakindlusega leppimine aitab paremini kontrollimeetmeid rakendada. Kui te teate, et midagi on tulemas, siis saab ette ennustada, millised on need väljakutsed ja panna paika mehanismid nendega toimetulekuks. Mina soovitan teil panna paika kriisimeeskond, ehk siis inimesed, kes naudivad kriisiolukordi ja suudavad meid suunata nende ületamisele. Tuleb mõista, millised on riskid, tuleb välja töötada kava, tuleb taaste plaan paika panna ja nagu oleme juba rääkinud, efektiivne kommunikatsioon on võtme tähtsusega, seda mainis ka kolleeg Dr. Casey, kui me inimestena lihtsalt suhtleme, siis saame üle väga paljudest nendest probleemidest. On oluline, et me paneme paika toetava töökeskkonna ja sellel on pööratud tähelepanu. Tuleb mõista ka, milline on see eetiline dilemma või eetilised küsimused, mis meile võivad ette tulla ja ka see on läbi töötatud. Ehk siis tulles tagasi nende juurde, kes ütlesid, et kaos või kriis muudatused põhjutavad positiivseid emotsioone, siis kõige olulisem meie jaoks on see kontrollitunne, homeostaas on oluline, Lewini mudeli või mõne teise mudeli rakendamine aitab sellise kontrollitunde tekitamisele kaasa. Kui me mõistame, kus me oleme, siis oleme muutunud protsessiga rohkem rahul ja kui me mõistame seda muutunud protsessi, siis tõenäoliselt suudame oma tööd jätkata. Sest et muudatustega kohanemine on keeruline, see ei ole lihtne, ei saa lihtsalt öelda, et lõpeta nüüd selle tegemine ja hakka tegema midagi muud ilma, et meil oleks paika pandud see protsess ja kaasatud kõik meeskonnaliikmed. Me peame juhtima meeskondi kriisist läbi, tuleb kontrollida seda, mida on võimalik kontrollida, mõista, mida ei ole võimalik kontrollida, kasutada riskikommunikatsiooni tagamaks, et organisatsioon on kaitstud, patsiendid on kaitstud ja teie meeskond tunneb, et nad on ühtne ja neid on ära kuulatud, nad on kaitstud. Kas teil on küsimusi minu ettekande põhjal? Thank you, Dr. Nordberg, for... Aitäh, Dr. Nordberg. Suurepärane ettekanne. Meil on aega küsimusteks ja vastusteks. Kas on saalis küsimusi? Ma teen siis otsa lahti. Millised organisatsiooni struktuurid on kriisi või kaosal kasutatavamad, hierarhiline, maatriksjuhtimine ja edasi? Mina usun käsuliini. See ei ole hierarhiline, see on detsentraliseeritud otsuste langetamise süsteem, sest nii on võimalik kiiresti muudatustega kohaneda, aga selleks, et sinna jõuda, on vaja suurt usaldust organisatsiooni sees, on vaja tugevat juhtimist, mis ei ole toksiline, mis suudaks usaldust tuua meeskonna sees ja teha keskkonna, kus alluvad julgevad küsimusi küsida, et nad mõistaksid seda eesmärki, kavatsusi ja siis saavad need keskastme juhid oma tööd teha ja nad saavad abi küsida, kui nad vajavad näiteks täiendavaid ressursse või nad ei mõista ülesannet. Ehk siis kuigi ma kannan vormiriietust ja ma pärinen väga hierarhilisest organisatsioonist, siis ma arvan, et on toimumas muutus ja me kaugeneme sellest süsteemist, kus alati ülemus vastutas vastuste andmise eest. Veel üks küsimus. Kuidas saada hakkama nende sabotööridega, kui nende probleemid küll on ära kuulatud, aga nad jätkavad seda
torpedeerimist sellest olimata. Ma karjääri algusaastatel, kui ma tegelesin kaose kriisi ja muutustega, siis me hakkasime muutma oma väikest aiglat kliinikuks ja seal töötasid inimesed, kellest osa oli sündinud selles samas haiglas, tegemist oli sõjaväelise organisatsiooniga, aga vastuseis oli suur ja mitmed inimesed selle ülemineku käigus, kus haiglast see kliinik tundsid ennast puudutatuna, inimesed küll ei tingimata kaotanud oma töökohta, aga need töökohad muutusid ja nendest inimestest sõltumatud, ehk siis selles organisatsioonis oli mitmeid sabotööre ja mina lähenesin sellele nii, et ma üritasin saada nad kaasatud, üritasin mõista, millised on nende kõhklused ja mured, üritasin liikuda inimeste suunas, et me saaksime ühise eesmärgi nimel edasi liikuda, aga kõikidega ma seda ei saavutanud. Mõned inimesed olid nii emotsionaalselt vastusele muudatustele, et nad ei suutnudki kohaneda. Need töötajad peavad võib-olla leidma endale teise väljundi teises organisatsioonis, kui nad ei suuda kohaneda nende muudatustega, see hoides neid organisatsiooni liikmetena, kahjustab see organisatsiooni. Veel üks küsimus. Kas kriisi aeg on õige aeg muudatusteks, kui juht on toksiline? Toksilised juhid tuleks vabastada, kui on tõdetud, et nad on toksilised. Neid on võimalik koolitusega toetada, kui nad ei suuda ennast parandada, siis peab nad vabastama, sest nende hoidmine organisatsioonis, nagu ka sabotööride puhul, kahjustab organisatsiooni võimet edasi liikuda, muutusi ellu viia ja nii edasi. Veel üks küsimus. Kuidas kutsuda ellu muutust sellises jäigas süsteemis, olles ise noor alustav töötaja. Muudatused peavad tulema meie seest, sest kes mõistab paremini tervishoiusüsteemi probleeme kui inimene, kes seal töötab, ehk siis kui te olete sunnitud kasutama mingit vahendit, te teate, et see ei tööta, see võib kahjustada patsienti, kuidas kutsuda ellu muutusi organisatsioonist tagamaks, et seda kehva toodet enam edaspidi kasutada. Minu kogemus näitab, kui keskastme juhid tulevad minu juurde ja neil on tõendid, siis nii on palju lihtsam kuskile jõuda. Kui te lihtsalt ütleme, et me peaksime sest lahti saama, seda mitte kasutama, siis see võib-olla ei ole eriti tulemuslikku. Aga kui te tulete tõestata, et see toode ei toimi, on kahjulik, jätab tükke maha, siis on võimalik saavutada muutus, sest seda toetavad tõendid. Aitäh! Te mõlemad olete järgmisele üritusele Eestisse jälle kutsutud, loodatavasti on ilm ka siis ilus. Tere tulemast tagasi. Thank you. Ja nagu mulle sosistati kõrva, meil on väike üllatus. Meie president palun lavale. Mis üllatus ikka? Ma lobisesin juba enne välja, et võib-olla üllatuse osa on siin lihtsalt see, et mul on väga hea meel, et meie uus minister Riina Sikkut jõudis siia, aga üllatuse osa on võib-olla see, et siin peab ikkagi sisse juhatama kui majandus- ja taristusministrit. Et äkki sa oled nii kena ja enne kui me jätkame selle sessiooni arutelu poolega, tule te räägid paari sõnaga meile kõigile, milles asi. Ja võib-olla ka sellest, et mis uuel valitsusel siis tervishoiusektori vaates nii-öelda plaanis on. Aitäh selle sissejuhatuse eest ja tere kõigile, et tõesti esimest korda ajaloos ilmselt majandus- ja taristuminister osaleb Eesti arstide päevadel. Ei tea, võib-olla jääb ka viimaseks korraks, aga
Kutse muidugi ju tuli üllatusena ja teil oli päevakava, kõik oli ammu paika pandud. Ja nüüd on väga huvitav, et see nüüd paneel, mis kohe algab, hõlmab kõiki neid väheseid asju tervisega seoses, mis koalitsiooni leppesse kirja said. Ühelt poolt, noh, pikaajalised rahastamise väljakutsed ja Heidi ministeriumi poole pealt, aga samas täiesti noh, huvitavad märksõnad, mida ilmselt ei ole üheski koalitsiooni leppes varem olnud, varude keskus ja kriisiaja meditsiinivarud ja meil on Priit esindatud paneelis ja sõja- ja katastroofi meditsiinikeskus, mis noh, ega sõda on ikka kohutav asi, aga tal on järelmõjusid ka neile, kes otseselt lahingus ei osale ja see, millest Eestis on pikalt räägitud ka sõja- ja katastroofi meditsiinikeskus, et ka see on midagi sellist, mille puhul ka nüüd loodav koalitsioon leidsi, et okei, nüüd tuleb see otsus lõpuks ära teha, et see vajadus ja soov on tegelikult pikalt olemas olnud. Aga kui sealt edasi vaadata, siis nii need pikaajalised, pikalt räägitud väljakutsed rahastamisega, noh, kriisikindlus, teenuste integreerimine, aga kõik nad on, noh, ma tahaks öelda sisustamata. See on midagi sellist, mida tuleb siis järgmise 4 aasta jooksul koostöös teha. Aga kuna täna on teil olnud kriisifookus, siis ma lisaks juurde, et kahtlemata väga paljudel teist on, noh, ma ütleksin, väärtuslik kriisikogemus ju selja taga ja kahtlemata on tähtsad juhtimisoskused ja mõnele inimesele sobib paremini. On tähtis kriisiplaani olemasolu ja kõik need asjad, mida ka siin on kriisijuhid rääkinud. Aga ma ise olen veendunud, et nii nagu inimese tasandil, nii ka süsteemi tasandil igasuguses kriisis on lihtsam toime tulla, kui see süsteem ise on tugev. Et kui ükskõik, kas me räägime rahastamisest, töökorraldusest, sellest, et on kõik positsioonid töötajatega täidetud, kui meil tavaolukorras, rahuolukorras süsteem toimib, on olemas see usaldus ja koostöö, siis on igale kriisile parem vastu minna. Nii et ma arvan, et mõeldes kriisilahenduste peale, siis minust osaliselt siin viimases ettekandes kõlas ka see, et selline, kui sa tuled paremini toime igapäeva eluga, su ressursid lihtsalt reageerimiseks on suuremad ja ma arvan, see on üks suur asi, mille nimel siis koos ka pingutama hakata. Aga ka jõudu teile ja huvitavat arutelu. Aitäh! Aga aitäh! Ja tõesti, nii nagu siin juba eelkõnelejad on öelnud, siis need viimased 3 aastat oleme me tervishoiutöötajatena elanud ja töötanud kriisides. Ja tegelikult nii nagu ütles meie peaminister 2 päeva tagasi Kaja Kallas oma peaministri kandidaadi tutvustuskõnes Riigikogu ees, et sõda ja tervisekriisi ei osanud meist keegi ette näha. Me ei tea, mis kriisid meid veel lähitulevikus ootavad. Kogu aeg on olnud tunne, et ega hullemaks minna ei saa. Paraku on saanud. Aga lõpuks sõnas peaminister, et Eesti rahvas on alati hakkama saanud ja olnud üliedukas. Ta osutas, et me suudame saavutada kõike, mida me tahame, sest me oleme põikpäised, kangekaelsed, töökad ja edukad. Kas me ikka oleme siis suutelised uuteks kriisideks valmis olema ja sellele küsimusele ootangi siis ma vastuseid ja palun siia lavale siis kõigepealt Sotsiaalministeeriumi terviseala asekantsleri Heidi Alasepa, Terviseameti peadirektori Birgit Lao, Eesti Varude Keskuse juhatuse liikme Priit Ploombu ja katastroofi- ja meditsiinikeskuse juhataja ja endise kolonelleitnandi Ahti Varblase. Palun võtke siin istet. Ma tulen ise siia ääre peale. Ei ole. Kohad on täiesti vabad. Ja mul on hea meel teid siin täna veel kord tervitada.
Ja me oleme jaganud oma tänase sellise vestluse kaheks plokiks. Et kõigepealt me arutame siis teemal, et Eesti tervishoid, et millisteks kriisideks me oleme valmis. Ja teiseks siis arutame sellest, et mis on siis arsti roll nendes kriisides. Ja jällegi kogu sessiooni ajal on võimalik siis saalil esitada küsimusi, kas siis selles Slido keskkonnas või siis ka, kui keegi tõstab käe, ma katsun siit niimoodi aeg-ajalt pilku pöörata siis saali poole ja tuuakse teile mikrofon. Ning me oleme rääkinud õigemini lugenud meediast, et Heidi Alasepp on öelnud, möödunud aastal tõssime valmisolekut kõige karmimateks kriisideks. Tervishoiu juhid kogunevad rääkima tervishoiu korraldusest kriisis ja sõjas. Ma pean tunnistama, et kui ma viimased 2 aastat ei oleks ka natukene olnud seotud juhtimise poolega, siis ma suure tõenäosusega arstina ei teaks, mis asi siin praegu toimub. Ja veel huvitavam, elutähtsaid teenuseid osutavad haiglad ja kiirabid saavad täieliku kaitse elektrikatkestuse osas. Samas, kui me võtame nüüd arstide poole, siis meditsiini valmisolek kriisiks on väga madal. Ehk et kõigepealt siis esimene küsimus ongi sotsiaalministeeriumi asekantseleri Heidi Alasepal, et kuidas teile tundub, et kuidas Eesti tervishoid on seniste kahe kriisiga siis põhimõtteliselt COVID-i ja sõjapõgenikega seni hakkama saanud? Ja aitäh küsimuse eest ja tere head kolleegid, mul on väga suur rõõm teiega koos olla. Et ma tegelikult julgen meid kiita. Et ma arvan, et me saime nii pandeemiaga, kui eelmisel aastal Ukrainas laienenud sõjaga hästi hakkama. Et ma saan tuua täiesti erinevaid näiteid, olles ise pandeemia alguses haiglas töötanuna. Ma arvan, et me suutsime haigla sees ja ka strukturaalselt ennast väga hästi ümber korraldada. Et nägin ka seda, kuidas noored kirurgkolleegid olid valmis minema COVID-osakondadesse tööle ja tõttuelda pean ütlema ka, et juhtides tookord taastusravi kliinikud siis aastaid lunitud tsentraalne hapnik tuli ka meie osakondadesse selles kriisis, et kriisis on alati ka võimalused. Aga loomulikult ma arvan, et meile kõigile oli see pandeemia väga raske. Et võib-olla see küsimus, et kas me oleme kriisideks valmis, et ma arvan, et me valmistume selleks, aga kas me oleme alati valmis, see on keeruline, et kriisid ongi sellepärast kriisid, et sa pead hakkama töötama tegelikult võib-olla sageli ka ülema võimeta. Et ma arvan, et see, et me alustasime tundmatu vaenlasega tookord, eks ju, mäletate ise, milline meie tegevusvaru tookord oli, meil ei olnud maske, et õnneks meil oli endal desovahendite tootja Eestis, et minu arvates selliste ressursside kokku saamine oli tookord keeruline ja me õppisime sellest hästi palju ja mina muideks selles perioodis õppisin ise juhina töötama inimestega, kes põlesid läbi ja ka seda, et ma nautisin seda, et mul on privileeg minna tööle sellel ajal, kui teised Eestis olid lockdownis ja ei saanud oma kolleegidega kokku, et ma võtsin seda tegelikult kui privileegi. Ja siis see teine kriis, mis eelmisel aastal mõjutas meid väga tugevalt, et tollel hetkel ma töötasin juba ministeeriumis ja meie valmistamine ette selleks, et meile tulevad pagulased sõjapõgenikud Ukrainast algas tegelikult jaanuaris. Ja mida ma ise siis ministeeriumis töötanuna nägin, et võib-olla see, kuidas hallata kogu tervishoidu, et meil oli tervisekassal ja terviseametil oma partnerite ring, et me nägime seda, et seal oli hulgifirmasid, apteek, et kuidas me hakkasime siis teise kriisi ettevalmistamisel inimesi koos hoidma, oli õppetund, mida me tegelikult siis aastaga oleme püüdnud ka parandada, et milleks ka meil need kriisiseminarid olid just sellepärast, et anda juhtidele tagasisidet riigivaatest, milline on olukord. Olukorra teadlikkus kriisis on ääretult oluline, et sa pead rääkima asjadest nii nagu asjad on ja mis on hästi oluline, on võrk.
et sa pead teadma, kellega sa siis koos saad rindele minna. Aga see tulemus, mis eelmisel aastal Ukraina kriisiga oli, et no ausõna, et sügav kummardus kõikidele, et räsitud pandeemiast, me olime veel tookord kriisis pandeemias, et kui kiiresti me saime sõjapõgenikele teenused koostes üles ehitada, kõik need kõned, mis pakkusid abi, olid lihtsalt ülivõimsed ja toetasid neid, kes pidid korraldama. Ja pluss veel see, et tänaseks me oleme jõudnud nii kaugele, et me oleme saatnud vahendeid Ukrainasse ja me toome ka Ukraina sõjavigastatuid Eestisse ravile. Et ma arvan, et me oleme tegelikult hästi hakkama saanud. Aga see ei tähenda seda, et me ei peaks valmistuma, et me ei peaks oma süsteeme parandama, läbi analüüsima, tegema ka neid plaane. Et ma Riigikantselei kolleegiga kuu aega tagasi arutlesin, et mida me peaksime veel tegema, sest katastroofimeditsiini plaan on valmis saanud. Ja me nentisime seda, et parem on, kui sul on see plaan, et isegi kui selles kriisis sa pead selle kõrvale viskama ja tegema muud midagi oppis, et need üllatused tulevad sellel teel, et oluline on teada, et kuhu poole sa liigud ja kellega sa koos liigud. Nii et võib-olla selline natuke pikem kommentaar minu poolt. Aitäh. Ja siin kohal ma tõesti võin öelda, et olles ise ka kriisi ajal just nimelt piirilinnas ravijuhina, siis kui vaktsineerimist me planeerisime nädalaid, siis sõjapõkenikaga tuli paari päevaga hakkama saada, et tõesti see nende tervise jälgimine ja need hakkama saada, nii et see oli tõeliselt suur väljakutse. Aga siviilkriis ja riigikaitseseadused, kaugel me sellega oleme? No see eelnõu on kooskõlastamisel, et ma usun, et nii ka arstide liidus äkki on juba see eelnõu olnud, et seda protsessi on juhtinud Riigikantselei, et me oleme sinna olnud ka kaasatud, et tegemist on väga mahuka eelnõuga, mis paneb meile ka väga palju uusi ülesandeid, mida me peame täitma, nii et eesmärk on, et see järgmisest aastast hakkab kehtima, et see sõltub ka sellest, et me oleme ju kõik uudistes lugenud, et maaministeerium ei olnud seal teatavate punktidega rahul, et eks ka meie oleme enda ministeeriumi ja ka tervisesektori poolt ettepanekuid sinna pannud, et protsess on töös ja eesmärk on, et hakkab järgmisest aastast kehtima. Aga see tähendab ka seda, et väga palju tuleb sinna määruse ja allakte, uus vaade, tervik vaade riigis. Ja muideks ma võin öelda, et see on ka võibolla natuke see õppetund COVIDist, et ka siis, kui ma ministeeriumisse 2021 läksin sügisel, siis Riigikantselei oli võtnud juht rolli ja see tähendas riigitasemel seda, et hoiti koos erinevaid ministeeriumeid, kellele siis selles kriisis tulid ka ülesanded, et kui meie roll oli vaktsineerida, nagu sa ütlesid, et Valgas või Võrus või Narvas, see, et meie tagasime vaktsiinid ja selle võrgustiku, aga see, et koolid saaks vaktsineeritud ja see oleks maskid ja ka testid pärast, et need jäid siis tegelikult läbi riigi kantsele juhituna siis erinevate ministeeriumite ülesannetaks ja ma arvan, et see oli tegelikult meie jaoks suur murdepunkt, et meil kõigil on suurtes kriisides ülesanded, et seda ei saa ainult üks institutsioon läbi viia, et olla ühiskonnana edukas. Aitäh! Terviseameti peadirektor Birgit Lao, et alustasite Terviseameti juhina natuke üle aasta tagasi, eks ju? Natuke vähem kui aasta tagasi, jah. Et kuidas teile tundub, et kas tervishoius valitsenud kaosest on saanud kord? See oleneb nüüd, kui suurelt vaadata, aga kui võib-olla jätkata seda kriisiteemat ja valmisolekut, siis tõesti, mis on muutumas ja mis on ka hästi oluline nüüd selle valmisoleku seadusega on selle kriisi haarde laiali tõmbamine. Et kui me tavapäraselt rääkisime kriisis siis, kui ta oli kohal, tunnetatav, meie tööd ja tegemisi ka meie eraelu segav, siis hetkel tuleb see rõhk ikkagi valmisolekule ja teadlikustamisele, et mis selleks peaks tegema. Et me küll jõuame sinna varudeni, aga võib-olla mis on oluline ka see, et kui meil on need plaanid, kui me oleme kokku leppinud kindlates suundades, siis ega me sellest läbi mängimisest ja õppimisest ei pääse. Ehk siis ma usun, et ühe tervishoiu töötaja, meditsiini töötaja üsna tavapäraseks osaks saab olema selline õppus ja veel kord õppus. Et kui me eelmine aasta 2022 tegime vist
17 õppust aastas, mida me kas siis juhtisime, panustasime, siis on see üsna palju. Ja ma isegi ahti hea töö tulemusena ei usu, et see ka kuidagi peaks vähenema, et kindlasti neid valmisolekuid testima peab suuremas või väiksemas mastaabis. Aga kui nüüd võtta kokku, et kas meil on olnud õppetunnid ja mida saab öelda, eks see õppetund ongi kindlasti see, et ega head kriis ei saa lasta mööda minna. Aga vaadates nüüd väga tugevalt otsa tulevasele ministrile, saab ka öelda, et ega iga kriis, mis on ja läheb, jätab jälje. Ja jälg on see ka kindlasti, mis meiegi peame väga tugevalt välja ütlema, et me ei lähe tagasi aastasse 2019. Tervishoiusektor ei saa kindlasti alustada sealt, kus kriis algas. Et kriis on läbi, läheme nüüd tavaolukorda juurde tagasi, õppetunde ei ole ja tõstame nüüd selle tegevusplaani nüüd 2019 lauale ja hakkame siis seda rakendama. Kindlasti see ei ole. Et iga õppetund, iga kriis jätab jälje, on see siis nagu Heidi mainis Ukraina põgenike kriis, on see pandeemia või mõni teine, näiteks maskannatanutega tulenev kriis, see jätab jälje ja see jälg kindlasti on meie enda ressurss, meie aeg, meie inimesed ja raha, ega midagi ole öelda. Ja sellega seoses väga hea, et te tõite välja selle õppuste ja koolituste osa, et tegelikult olles ise ka koolitaja, siis ma pean tunnistama, et kui umbes aasta tagasi me nende õppuste käigus siis tegime esimesed kõned Terviseameti valvetelefonile toimepidavushäirest, siis oli seal tükk aega vaikust. Ja siis küsiti, et kas mina peaks sellest midagi teadma. Siis tehes nüüd eelmise aasta lõpus juba neid samu telefonikõnesid erinevates haiglates ja õppustes, et helistades siis Terviseameti valvetelefonile, et meil on nüüd haiglas toimepidavushäire, muidugi enne käis sinna jutte ette õppus, siis anti meile isegi sealt väga häid nõuandeid, et mida edasi teha, kuhu kelle poole pöörduda, nii et selles mõttes on tunda, et nii tervishoiu teenusosutajate poolt kui ka Terviseameti poolt on tegelikult teadlikkus, vähemalt teadlikkus paranenud. Ja mul on siis hea meel siit edasi jätkata siis see juhataja liige Priit Ploombu, et ma saan aru, et väga uus ettevõte. Jah, ja ma siin paningi ühe slaidi kokku, et natuke tutvustada, millega me tegeleme, et just neid ootusi mitte nagu, noh, eks selles mõttes jah, et me oleme kriisi ajal tekkinud ja ka tänu suuresti tänu Riinale, et te saate endale väga hea ministri, kes on ka varudekeskust paljust ka aidanud kasvada. Et see, kus varudekeskus algas, oli noh, meie kogemus, et me oskasime ringi käia vedelkütustega ja neid varuda. Ja sealt siis järjest hakkasid need kriisid meile tulema. Ja siis riik tegi sellise otsuse, et miks mitte seda asja nagu varude hoidmist ja manageerimist tsentraliseerida. Ja 2021. aastast me siis sellega tegeleme. Ja mis me vahepeal oleme jõudnud teha, meil on noh, lihtsalt taustainfoks, et Eestil on tegelikult väga suured vedelkütuse varud, 3 kuud saab niimoodi riik toimida, ütleme, tava tarbimise mõistes, et ei tule tilkagi kütust riiki sisse ja samamoodi gaasiga, sisuliselt meil on 3 kuu gaasivaru olemas ja toiduvarus oleme me edasi liikunud päris jõuliselt, aga teid ilmselt huvitab rohkem, mis varud on meil tervishoiu valdkonnas, et kõik need isikukaitsevahendid, mis siis osteti siin kriisi alguses, ministrid käisid lennujamas pidulikult vastas, et need on nüüd siis meie ladudes ja neid on üsna palju ja selles mõttes, et on see plaan on tehtud nii, et mitu kuud võib see noh, COVID-i tauline epideemia möllata ja neid isikukaitsevahendeid jätkub. Ja lisaks on meil siis täna moodustamisel ka ravimivaru, et see on siis koostöös ka ravimiameti ja sotsiaalministeeriumiga, et on koostatud nimekiri, seal on täna 175 nimetust siis nagu toimeainet,
Ja me oleme jõudnud selle ravivaru moodustamisega nii kaugele, et lepingutega on sellest 90% kaetud, aga te kõik ilmselt teate paremini kui mina isegi, et kui palju täna on ka tarneraskusi ravimitele, et me oleme annud hulgiladudele selle ravimi moodustamiseks või selle varu moodustamiseks aega, et täna on meil siis umbes kolmandik sellest varust reaalselt moodustatud ja siis jah, suur osa veel lepingutega kaetud, mis siin lähikuudel ehk ka ära tarnitakse. Ja lisaks näete siin ka nimekiri asjadest, millega me veel tegeleme, et meditsiiniseadmed ja tarvikud on asi, millega me plaanime, ma arvan, juba selle aasta jooksul kuhugi jõuda, vähemalt alustada. Ja lisaks on need samad desoained, millest oli siin juttu, millest ka eelmise kriisi alguses oli puudust. Ja ka veterinaarravimitega tegeleme, et see on üks teema, millega me tegeleme. Aga et mitte nagu üle kiita ennast, siis tahaks ka nagu öelda, mida me ei ole. Et me kindlasti, me oleme väga väike asutus, mul on 11 kolleegi ja ainult üks neist on meditsiinilise haridusega ja see ei ole mina. Et selles mõttes meil ei ole arstide varu, eks? Ma eelmisel nädalal viibisin ühel üritusel, kus tänane minister ütles, et Eestis on puudu 1000 tervishoiu töötajat, nii et seda varu meil ei ole, et sellega peavad teised teid aitama. Ja mis me kindlasti ka ei ole see nii-öelda organ, kes siis otsustab, et kas varud kasutusele võtta või mitte. Et see on ikkagi meil täna siis kas ministeerium või ka võib tervisamet või ravimiamet teha selle ette paneku, aga siis lõplik otsustaja kõikide varude kasutusele võtus Eestis on valitsus. Et see on see valitsuse otsustustase, kuhu see asi peab veel jõudma. Siit kohalt oligi mul kohe küsimus, et kas varud alla käivad ka siis need praeguseks hetkeks maha jäetud haiglad, mida on võimalik veel haiglana kasutada, kui seda vaja peaks olema? Ega ei tea, mis tulevik toob. Aga jah, ei, see täna kindlasti ei ole meie prioriteet sellist nagu suures mahus taristud kuidagi nagu ette varuda või selles mõttes jah, et tagavara Eestit kuhugi tekitada, et siis kui vaja läheb, et siis võtame kasutusele, et selleks meil on täna ilmselt liiga vähe ressursse Eestis tervikuna, et proovime pigem nagu nutikalt toimetada ja ka lisakski näiteks, et ravimeid meil ei ole, Eesti varude keskusel ei ole oma suurt mingisugust ladu kuskil. Me kasutame ära olemasolevaid hulgiladusid ja lihtsalt lepime nendega kokku, et palun hoidke teie rohkem natuke varusid. Me muidugi maksame sellest tasu ja oleme kokku leppinud, et kui on kriis, siis mingi osa sellest tänasest varust või sellest, mida nad hoiavad, kuulub meile ja me oleme kokku leppinud, et mis hinnaga ja mis tingimustel me need sealt siis saame välja osta. Aga nende ravimite osas, kas need on ainult, ütleme, erakorralised ravimid või kuuluvad sinna ka alla need igapäevased ravimid, mida patsiendid peavad igapäeva oma krooniliste haiguste pärast tarvitama? Jah, need ongi enim kasutatavad, et need on kõige populaarsemad täna, et me oleme, ma tean, et see nimekirja on eksju pikk, aga kuhugi tuli algusesse joon tõmmata, et eks seda varu nimekirja saab tulevikus ka täiendada ja muuta, aga täna me oleme seal, aga tegelikult see nimekiri tuleb meile ravimi ametist jällegi, et seda me ei mõtle ise välja, mida me varume. Aitäh! Ja Ahtile siis selline küsimus, et me oleme tegelikult väga kiitnud, et Eesti igal pool NATO-s öelnud, et Eesti on selline erakorraline riik, kus meil on väga hästi kaitseväe ja siviilmeditsiini koostöö töötab. Ja seda just seotud sellega, et meie enamus meedikuid on siis igapäevaselt tööleks ju haiglates ja ühtlasi siis ka kaitseväes. Aga vähem kui aasta tagasi kohtusid siis lauale õppusel siis kaitsevägi, sotsiaalministeerium, terviseamet, Lõuna-Eesti haiglate juhid, et harjutada siis koostööd. Ja selgus, et koostöö väga edukalt ei sujunud, sest selgus, et kaitseväel on oma liin ja tervishoiul on oma liin ja need oma vahel kokku ei sobi. Meil tekis küsimus, et huvitav küll, et igapäevaselt saame nagu hakkama, et tavaliselt me võtame ju helistan sõbrale,
kes siis kaitseväes või kes siis tsiviilmeditsiinis, aga selgub, et kriisiolukorras seda kasutada ei saa. Et kuidas on seis nüüd hetkel peaaegu aasta hiljem? No, suur tänu küsimuse eest, kutsumast. Et, ma võib-olla hakkan natuke pihta sealt poolt, nagu ma siia laave lastusin, et sellise kommentaaris, et see endine kolonel leitanud, et ei, ma olen ikka praegu ka kolonel leitanud. Et ei ole veel auastat ära võtnud, president ei ole kirja saatnud. Aga mis ma tahan öelda seda, et ma olen reservkolonel leitanud ja ka siin hulgas on meil mitmeid reservväelasi, kes meil on käinud missioonidel ja nii edasi. Ja meil ongi reserv on meie ja selle peal meie see asi seisab siin riigikaitse. Ja noh, ma arvan, et see on väärtuslik ressurs ka kriiside lahendamisel, sellepärast, et osa sellest õppest, mida me oleme andnud selleks, et sõjas hästi hakkama saada, on tegelikult väga hästi ülekantav ka kriiside lahendusse. Noh, kindlasti mitte absoluutselt, aga noh, nagu me siin eelnevatest ettekantest kuulsime, kõik need teooriad on väga head, ilma teooriat ei saa üldse nagu midagi teha, aga noh, nagu te ju kõik teate, ravite inimesi ja annate seda sama rohtu teisele inimesele ja vahel see ei mõju sellised, nagu te ootsite. Võibolla, kas see on siis nüüd küsimus selles õigest diagnoosis, mida vahel ka juhtub, aga et tegelikult ju retsipiendist sõltub ka palju. Ja noh, juhtimise ja nende süsteemidega on samamoodi, et need algned peavad olema, meie esmased oskused peavad olema, aga kui me need olukorraga kokku paneme, siis me peame hakkama neid kohandama. Ja nii nagu sa ütlesid, nagu sellest õppuselt välja tuli, et just kui ei ole meil ühendust oma vahel. Ja ma peangi nüüd lahutama sind, et tegelikult see toimub samamoodi, et ma tunnen sind ja sa tunned mind ja paru ja ilistad, kui telefon töötab. Ja võibolla saadki hakkama oma lahendusega. Et see oli ju samamoodi saam nagu ka COVID-kriisi alguses ja ka teiste kriiside alguses, et kõik need tohutud seadused ja plaanid ja need on väga olulised, need on hästi keerukad, pahatihti loed, ei saagi aru, mis see inimene on tahtnud öelda seal paperi peal. Aga päeva lõpuks, kui on kriis käes, siis kõik hakkab ikkagi samast suhtusest pihta, et inimesed, kui kolonel siin rääkis ülesande keskest juhtimist või mission commandist, siis see ongi see sama asi, et kui inimest saad aru, et kuhu poole nad peavad liikuma, mis on nende ülesanne, millest see nagu, kui me tahaks jõuda ja siis nad teevad vastavalt sellel otsuseid, et nad näevad, et praegu on olukord segane, otse minna ei saa, ma lähen siit paremalt poolt. Ja kui see on selline missioonipõhine juhtimine ja ülesanne täitmisel orienteeritud nii-öelda käitumine, siis ma arvan, et on võimalik kõiki kriise lahendada. Muidugi, noh, kui me elus püsime. No teine küsimus tekib siit, et kas ei või juhtuda üksteiselt teki pealt tõmbamisega, et kaitsevägi ütleb, et võt, nüüd on meil vaja neid meedikuid ja tervishoid ütleb, et aga meil on neid endale vaja. Mitte ei või juhtuda, vaid kindlasti juhtub, aga seal ongi jälle see sama suhtlus, et me peame aru saama, et kelle peal see tekk sellel hetkel olema peab. Et kui see tekk on pisike, et siis on võibolla kõige mõistlikum hoida teda selle koha peal, kus teda kõige rohkem vaja on. Et ei pea endale neid tekke sinna lattu varuma, et võibolla mul kunagi läheb vaja. Et anna sellele, kes külmetab ja saab hakkama võibolla. Ja, Birgit. Ja see teema on tõesti olnud ka tervishoiusektori poole pealt ju lauas ja me räägime siin riigikaitselistest ametikohtadest ja kuidas seda küsimust lahendada, et kui nüüd seda teki metafooriga jätkata, et võibolla võtaks selle sama saali, et siia mahub ju natuke rohkem inimesi veel. Ja küsimus on, kas me teame, kus need tulevad, et kas meil on loota kuskilt abi, et tervisesektoris kriisi ajal, sõja ajal tuleb kuskilt lisanduv ressurs. Noh, näiteks on elanikkonna kaitsevaates ju teab ka politsei ja pääste, et vangla julgestusteenistusest ja naiskodukaitsest tuleb sinna appi. Teine kindlasti see osa siin, kui me jagame, et võibolla osa on kindlasti teab, et tema ongi seotud kaitseväega ja see on tema number üks kohustus. Aga kui paljud teavad siin saalis olijatest, et kus on siis see number üks töökoht, kelle juurde peaks appi minema, mis tingimustel ma peaks appi minema, et kas mul on ülalpeetavaid, on mul hooldatavaid, loomulikult see staatus kajas muutub, täna ma saan öelda jah,
võib-olla kui see kriis nüüd tuleb, kahe nädala pärast on mul olukord teine ja mina olen see ainuke, kes täiskasvanu näiteks, kes oma perekonda üleval peab. Et see muutuvus ajast tuleb ka kindlasti arvesse võtta. Aga kuhu me sellega liigume on see, et nüüd panna kokku tööregistrid, tervishoiutöötajate register ja saada nüüd sügiseks selline registripõhine andmestik, esmane andmestik paika, kus on võimalik ära öelda, et jah, minu esmakuulumine on kas selle haigla juurde, on kaitseväe juurde. Mitte, et me tahaks personaalselt teada, kes kuhu läheb, aga me peame teadma, mis on see võimalik ressurss, kellega on siis kriisiolukordades potentsiaalselt võimalik arvestada. Selle küsimuse juurde me tuleme veel pikemalt just teises pooles tagasi, aga meil on siin tulnud ka mõned küsimused ja üks on, arvestades, et meil on ka minister siin, et kas osa tohututest täiendavatest kaitsekulutustest saadavast rahast kasutatakse ka tervishoiusüsteemi ettevalmistamiseks, just nimelt selleks võimalikuks tulevaseks kriisiks või sõjategevuseks. Kas äkki Heidi või minister või? Kohe tuleb, ootame ära mikrofoni. Selja tagant. No praegu no see akuutne vajadus tegelikult on ka kaitseväes, nii et kui me räägime 3% kaitsekuludest, siis see on suuresti ikkagi tõepoolest laske, moon, varustus, ma ei tea, ka investeeringud, infrastruktuuri, aga tõesti see sõja- ja katastroofimeditsiinikeskus, et no see on midagi sellist, kus me võime öelda, et jah, et ta puudutab tervishoiutöötajat, tal on roll ka teiste kriiside puhul, aga see peamine funktsioon on sõja ajal ja siis seda tüüpi kulusid saab teha 3% seest, aga ei igapäevaseid tervishoiukulusid, sealhulgas investeeringu vajadusi selle 3% sisse, ei tegelikult ei ole kellelgi plaani mahutada. Võib-olla lisatasid, et elanikkonna kaitse on olnud teemaks ja 0,5% SKP-st, et me ei ole sinna süvitse veel seda teemat ju avanud, et mis sinna sisse kuulub, aga kindlasti varud, kindlasti õppused, koolitused, valmisolek laiemalt, et need on ka kulud, mida saab teha praegu ja samamoodi on nad ju koalitsioonileppest tõesti, ütleme, suurte tähtedega sees. Võib-olla ma tõesti lisaks, et jah, otseselt saad 13% kindlasti nagu vähemalt sellise suure sildiga, et see läheb sinna sellesse kapsaeda, et seda ei tule. Aga täna juba ju tegelikult osad kulutus, et me ju teeme tervishoiu toetuseks, see sama välja õppe näiteks, et me just eelmine aastas juhus katastroofimeditsiini plaani koostamisega vaatasime läbi ka mõned asjad, mis on tehtud. Ja täna peab ütlema, et näiteks sõjakatastroofimeditsiini õppe on läbinud, eelmise aasta lõpuks oli läbinud üle 5000 meediku, arstid, õed, kõik, kes tervishoiu kõrgkoolis või ülikoolis õppisid. Et see on ka ressurss, et selleks, et midagi teha, et sa peaksid nagu neid asju ikkagi ka oskama teha. Heidi. Ja see raha on alati keeruline, aga võib-olla ma kuulasin siin oma kõrval kolleege, et saali kolleegidele, et ma võin seda tunnistada, et Eesti Varude Keskusega meil ääretult sümpaatne koost välja kujunenud ja kui võib-olla nende tegevusväli on täna natuke piiritletud, siis mina olen sellestas jube optimistlik, eriti kui ma lugesin ka koalitsioonileppest, et tegevusvaru kontseptsioon on tegelikult meil sees koostas Eesti Varude Keskuse ja kaitseväega, et ega alati olegi oluline, et raha juurde, et hästi tark on teada, et kust tulevad asjad, millal me need käivitame, eks ju, et ütleme ausalt, et ka tegevusvarude osas see sama õppus, millest me siin rääkisime. Ja võib-olla ma ütlen seda, et kuna ma olin ise ka seal saalis, et ma arvan, et me olime natuke kohmetud kõik, sellepärast, et me olime väikses ruumis koos, me ei poole pöörduti ju eraldi, eks ju, et ma olekski tahtnud öelda, kuule Ahti, mis sina arvad, et kuule Urmas, et meditsiini juht, et ütle nüüd, et mis nõus annad nagu sellele ministeeriumi tasemele, et me olemegi harjunud hästi palju nagu ju oma vahel suhtlema, aga et selles samast koolitusest või õppusest tuli väga tugevalt välja see, et Eesti ei ole täna üksi, et me peame olema valmis ka selleks, et kuidas me võtame appi
appi või kuidas me võtame vastu abi, et ka tegevusvarude osas, et need on ka katastroofimeditsiini plaanis meil ühe peatükina ja kindlasti sealt koalitsioonis leppest tuleva koostööna meie poolt läbi arutamas, et alati ei peagi ütlema, et kas mul tuleb kohe nüüd 1 või 2 või 3%, et hästi oluline on teha tegelikult väga tarkasid otsuseid, et kuidas me kasutame, kuidas me need kätte saame, kes tagab logistika, et väike riik, et me peame hästi efektiivselt koostöö üles ehitama, aga ma niist lägin eelmise aasta algusest juba, et kui me hakkasime tegema neid apteegivarusid ja alguses kirglikud vestlused muutusid järjest ratsionaalsemaks ja täpselt selliseks, et kui tuleb minister, et siis me oleme valmis ka selleks, et võib-olla laiendada Eesti Varude Keskuse põhimõtteid, sest on eks ju sihtasutus, et see nagu, ma olen ise sellestas optimistlik, et ma saan aru, et igal asjal on tegelikult rahanumber ja nagu siin kolleeg Ahtik ütles, et meid on tegelikult koolitatud ja sellega me peamegi jätkama. Ja mis puudutab siviil-militaar koostud, siis uskuge mind, et aastaid olen mina käinud Ukrainas ja kuna mina kogesin siviil-militaar koostud juba aastal 2008, me oleme nii väike riik, me ei saagi teistmoodi, siis Ukrainas kolleegid vaatasid mind alati natuke huumoriga, et noh, väike riik, et meil ongi seal hästi võimas militaar, haiglate võrgustik, aga uskuge mind, et see on ka seal tänaseks muutunud, et me ei saa üksteiseta mitte kuidagi hakkama, et sellel samal õppusel mina kirjutasin endale, et link Targo Lustiga, et Ukrainas on täna olukord, eks ju, et nende kaitseväe peaarst juhib ka siviil ressursse, eks ju, ja see on tavapärane, et siviilhaiglas on ka sõjavigastatud sees, et see ongi miksitud süsteem, et praegu on meil tegelikult see koht ka, et kus me peame õppima nendest kogemustest, mis naaberriigis toimub ja tõesti lootuses, nagu ma ütlen igas auditooriumis, et mina olen see inimene, kes siiralt loodab, et katastroofimeditsiin jääb plaaniks, et me ei pea seda kunagi käivitama. Ja siit võtan korraks sõnasabast ka kinni, et kas see võiks tähendada, et ikkagi sõjaolukorras saab meie kaitseväe peaarstist meditsiinijuht, üldmeditsiinijuht või jääb ikkagi alles 2 liini? Ma annan õhtile, tal on täppid, mul ei ole täppe, sest mina oleks öelnud, et ainult sellel juhul, kui me saame natuke siviilteenuseid kõikagi tagada. Ma täppide nimel siin kommenteerin. Et tegelikult ma võib-olla alguses, kui sa küsisid, et on 2 liini ja et see nagu välja hästi negatiivistlik ja selline nagu lootusetust süvendav, siis ma pean ütlema, et tegelikult see ei ole nii hull, et meil on juba tegelikult ju töötasandil väga tihe koostöö ja see on võib-olla pigem selliste regulatsioonide ja selle tasandi puudus täna. Mm-hmm. Aga nagu näiteks COVID ju regulatsioonid ei takistanud koostööd, juhtide tasandil üldiselt see koostöö on pahatihti väga kiire tekkima, eks? Ja tõesti tõstad telefonitoru, helistad ja saadki need asjad klappima. Et selles mõttes ja nagu Heidi ütles, ka Ukrainas on olulised muutused olnud, on ümber hinnatud ja tegelikult ma pean ütlema, et meie olukord on siiski oluliselt parem kui enamikul Euroopa riikidel, sest et enamus Euroopa riikides peale külmasõja lõppu siis ju orientatsioon läks põhiliselt sellele, et sõda peetakse kuskil mujal, need on välismissioonid ja sõda peavad sõjaväelased ja kogu see süsteem ehitati üles missiooni põhiseks. Ja täna ta on enamikus riikides niimoodi. Enamik riike lõpetasid oma riigi kaitsmise kodumaal selle mõtte üldse ära. Ja vastavad sellele ka kujundati ümber süsteeme varustus. Kui külmas ajal oli näiteks Lootsis üle 36-37 välihaiglat, igas ühes oli 200 voodikohta ja veel sama palju voodikohti oli nagu topelt varus ilma, need 200 voodikohta haiglakohta oli telgis, siis lisaks olid veel varud selleks, et teha kuskile majadesse neid voodeid. Ja relvade all oli umbes, või reservis oli kokku 1 000 000 meest, siis ütleme 10 aastat tagasi olid nad jõudnud sellesse punkti, et neil oli 2 välihaiglat. Nende 1 välihaigla oli pool meie meditsiinikompani võimekust, ehk siis ühe pool meie välihaigla võimekusest. Et see oli sisuliselt 0 lähedane. Ja oligi mõeldud nii, et 1 välihaigla on Rootsis väljaõppe jaoks, teine on siis missioonil. Täna on nende olukord natuke parem, aga see iseloostab ka natuke teisi riike. Ja nüüd meil järgmine nädal läheb lahti just suur õppus, küll lauaõppus õnneks või, et kuidas abistada kannatanud, kuidas seda kannatanud voogu juhtida, aga mitte ainult riigisiseselt, vaid just nimelt riikide vaheliselt ja terve selle NATO tiiva
nii-öelda toetuseks. Ja seal me ka näeme arvatavasti iga aasta nagu õpitakse juurde ja järjest rohkem hakatakse arvestama ka mujal selle tsiviilressursiga. Et kui meil on kaitseväes, me võime öelda, et meil on 8 opituba, siis palju on meil tsiviilis. Üle 130 vist, ma arvan. Et selline ressursside vahe on tegelikult igal pool ja tegelikult kui me tahame rääkida oma riigi kaitsest, siis see tihe koostöö tegelikult tuleb pinda ka mujal riikides ja meie oleme sellel teel juba astunud päris õiged samme. Ja sa tõid praegu sisse selle, et kannatanud liiguvad meie haiglatesse, aga küsimus siis, et aga mis siis saab sellest, kellel on insult ja kellel on peavalu ja kellel rinnus valutab? Mis nendega juhtub? Ja see küsimus tegelikult tõstatus ka siin COVID-i tipphetkedel ja juba COVID-i tipphetkedel ju sai tehtud triaasijuhend, mis oli põhines samadel alustel, et kannatunud voog läheb nii suureks, et kõiki ei saa abistada. Et kuidas siis teha, et kas võtta eelistatud COVID-i haiged või keda me siis eelistame? Noh, tegelikult on triaasisüsteem ja eelistame neid haiged, kellel on kõige suurem abivajadus ja kõige suurem lootus ellu jääda. Et tegelikult läheb ühtsesse triaasi voogu ja sõjaajal peaks olema täpselt samamoodi, et ei ole niimoodi, et tuleb siis suurte täppidega inimene või teise laiguga inimene, kes on kuskilt Prantsusmalt pärit, et siis temal oleks kuidagi eelisõigus. Ei, kõik ikkagi sõltub sellest triaasi kategooriast, abivajadusest ja abi antava nii-öelda abi efektiivsusest. Ehk et tegelikult siin sõnum nii arstidele kui ka meie tulevastele patsientidele, et juhul kui meil peaks tulema kannatanuid rohkem, siis tegelikult kui patsient vajab abi siis, ja ta on kiiremat abi vajab mingi muu probleemiga, siis ta ikkagi võetakse ennem järjekorras ette kui siis kannatanu või sellest õnnetusest tulnud. Aga enne kui me läheme teise blokkini, siis on üks küsimus veel varude keskus. Osas, et kas varude keskusel on olemas ka logistikavõimekus, et just nimelt, et neid varusid kohale toimetada või kui varud on siis kasutuselt ära võetud, et... Jah, on küll. Et ja see on ka selline mitmekihiline, et esiteks, noh, ma toon siin kohe ravimivaru näite, et ravimivaru, noh, meil nende lepingupartneritega on kokku lepitud, et noh, eeldusel, et kogu see tava süsteem töötab, noh, need kaubikud, mis igapäev neid ravimeid välja hulgilaost apteeki viivad, et seal on, noh, nii-öelda teed on läbitavad ja noh, nii-öelda kütust on, eks ju, siis toimib see tavapärane süsteem, noh, me oleme seal kokku leppinud nii-öelda Hiina kirjas ja nii edasi, aga ja siis on ka nagu varuvariant, et kui on noh, nii-öelda mingisugused olud segavad seda tava nii-öelda logistikat, et siis meil on eraldi logistikapartner, kes võtab selle siis üle või siis noh, ütleme jah, et kolmas versioon ongi, et ilmselt tulevad siis juba sellised vähe laigulisemad autod ja lähevad sinna lattu järgi, et see on nagu sellises mitmes kihis või mitme stsenaariumi vastu läbimõeldud logistika. Aga siia tulles päris esimese slaidini, kus oli, et tervishoiuteenuse osutajad ehk haiglad saavad endale võimekuse elektrigeneraatorid, ehk et iseseisvalt hakkama saada 72 tundi, aga see vajab ju kütust. Kus see kütus tuleb? Kahtlemata ja seal on tegelikult ka nagu päris isegi häid näiteid elust, et kui siin mõned aastat tagasi oli elektrikatkestus, kus siis üks haigla juht pidi minema... Võru. Jah, pidi minema... Lõunaesti haigla. Ise kanistriga bensiinijaama, et noh, ega see tegelikult ei ole hea näide. Selles mõttes, et see on nagu näide sellest, et kriisiks ei oldud valmis. Või noh, et see lahendus peab olema ikkagi, kas sul on selline kriisiplaan, et sul noh... Tegelikult noh, õige lahendus on seal see, et sul on kütusepartner, kes sulle tarnib seda kütust. Noh, mitte sellest tanklast, vaid see auto sõidab välja kuskilt terminaalist, kus noh, Eestis tegelikult täna on juba suhteliselt hästi selle elektrivarustuskindlusega. Noh, suurtel kütuste terminaalidel on oma elektrivarustus, nad saavad selle auto täis laadida ja need autod saavad sõita noh, nõelda siis haigla juurde ja selle kütuse maha laadida, et aga selleks peab olema leping, mille raames seda kõike teha siis. Ja kuna see tuleb nüüd meie igapäevatöö juurde, siis sest tegelikult see ondub
teemaga, mis või kes on elutähtsa teenuse osutaja tervisesektoris. Et need, kes nüüd elektritoimepidevuse raames saavad riigi poolt tänuväärset lisatoetust, et need generaatorid oma elektrisüsteemi toimepidevaks teha ja kes vajavad siis kütust, siis me tõesti on Eesti Varude Keskusega see kokkuleppe, et see kütus tarnitakse ja esma nii-öelda teenindus vajaduse järgi, et kui see vajadus tekib, on kohe see tagatud. Aga et natuke seda varude teemant veel segasemaks ajada, siis ma tahaksin öelda, et ka haiglate elutähtsa teenuse osutajate varu on nüüd see, mis on terviseameti käes ja meil on hea partner Tartu Ülikooli Kliinikum, kes on siis regionaalse varu hoidja ja loodame ka siis sügiseks tagada siis varu olemasolu Tallinna poolele ja siin ka teha tihedat koostööd kaitseväega, et ega see varu mõte, natuke ma saan nendest maskidest ja isikukaitsevahendite nii-öelda nöögist aru, et kui varu seisab laos ei ole kasutuses, siis eks ta lõppkokkuvõttes saab vanaks varuks. Et meie tahame luua sellist süsteemi, et see varu on ringluses, aga me tagame ta hetkel 16 päeva. Nüüd Heidiga paneme jõud kokku ja loodame 30 päeva saada varud tagatud. Et see on selles mõttes selline missiooniga töö, et asjad peavad olema ringluses ja pidevalt uuendatavad. Ja siit nüüd jõuame vaikselt tasapisi sinna teise blokkini, et minu küsimus on esiteks, et mida siis tegelikult kõigepealt siis näiteks sotsiaalministeerium või valitsus, et mida tegelikult teie ootate siis arstidelt või teistelt tervishoiutöötajatelt kriisides? Tegelikult ootame ikkagi seda, et inimesed teevad seda tööd, mida nad teevad ka tavaolukorras. Et kindlasti on inimesi, kellel on ka muud rollid kriisides, aga ka raudreedikel on see, et sa teed seda tööd, milleks sa oled tegelikult ettevalmistatud. Ja et olla kriisis valmis, et ei ole paremat moodust, et koolitused, eks ju, et õppustel osalemine ja sa tead seda ise, et mida ma teen, kuhu ma lähen, et see on ülioluline. Et ma arvan, et ma võibolla saan jagada seda, et eelmisel aastal, kui ma kuulasin ühte Iisraeli eriüksuslase loengut, et mulle väga meeldis, kuidas ta ütles, et Gaza sektori lähedal elades on ju oma perekonnaga, et kui ma ootama jään, et mul tuleb riik appi, et siis ta ei tule, eks ju. Et tegelikult ma arvan, et me oleme täna siin Euroopas väga sünges uues reaalsuses, et mõelda läbi, et mis ma siis teen. Et meid on õpetatud ju, Birgit rääkis elanikuna kaitsest, et tegelikult eelmisel aastal hakati väga palju rääkima oma kodustest varudest, eks ju, et seda konservi kindlasti ei too Eesti Varude Keskus sulle koju, et sul peab kodus ka mingi varu olema, eks, et see on teissugune mõttemine, see on teissugune filosoofia, et ja ma julgen seda teile muidaks öelda, et mina ise, kes ma tunnistan, et ma olen üks suurimaid sõjakartjaid, et elu on mind õpetanud seda, et mis sa tegema pead, on hirmule otsa vaatama, et siis sa oskad ka järgmisel etapil paremini käituda. Et ma arvan, et riik ootabki seda, et me planeerime oma asju koos. Me teame, mida me teeme, kui meil on raskused, aga me teeme ka kõik selleks, et neid raskuse ei tule. Et iga see teekond kerge ei ole, aga ma arvan, et me koos saame hakkama. Et pandeemia seda meile õpetus. Meil on olemas läbi terviseameti väga tugev kriiside juhtimissüsteem. Et ma siiralt loodan, et me saame aastate jooksul ka õigusruumi nagu paremaks, et me ei peaks käima ministriga pandeemia puhul kaks korda nädalas valitsuses korraldusi riigis vastu võtmas. Et need on hästi, hästi olulised. Ja tegelikult ka koost väljapoole, et meil on väike riik, et meil peavad olema head partnersuhted ja mulle meeldib, et ahti koolitused on tegelikult ju nii rahvusvahelised, et mina ütlen teile ausalt, et minul oli sellel samal koolitusel see ääretult positiivne kogemus, kui koolituse läbi viia, kes oli Hollandist, ütles mulle, et ära muretse, et te ei ole enam üksikriik, et teile tuleb ka varusid appi, eks, ja siis ma hakkasingi rääkima varude keskusega, et kes see toob meil muuga sadamist need varud ära siis, et tegelikult hästi hea, kui sa läbi koolitust hakkad seda mõtlema, et võtame nagu võtame väga targalt seda kriisis käitumist ja katsume teha kõik, et meie töökohad, me ise oleme kriisi kindlamad ja see tähendab ikkagi tegelikult ka olukorra teadlikkust, nii et saame hakkama, ma arvan. Ja, Priit. Jah, ma natuke täiendaks selle varude teemal,
Eesti Varude Keskus on tegelikult väga suur propageerija ka selles osas, et varud peavad olema mitmetasandilised ja noh, mitte sellepärast, et enda tööd lihtsamaks teha, vaid noh, nii ongi ainult võimalik, et see, et kui näiteks riigil on kütusevarud, ei tähenda seda, et noh, ise sellega tegelema ei pea, et noh, sellega tuleb tegeleda, noh, alates meie vaatame nelja taset, et on pere või leibkonna tase, on selline noh, mingisugune asutuse tase, siis tuleb juba kohalik omavalitsus ja edasi siis riik, et noh, kõik need tasemed, et noh, me teeme siin nalja, et noh, kõike peale kaasi me soovitame ka koju noh, nagu varuda, et noh, ülejäänud asju, ravimid, noh, autopaak võiks olla poonelisti täis alati ja nii edasi, noh, et see tõesti, et päästeamet toob noh, teisel päeval, kui midagi juhtub koju kotiga vajalikud asjad, noh, seda ei juhtu, et pigem tuleb ise noh, nädalaega vastu pidada ja siis loota, et selle ajaga ühiskond ennast siis ajab kuidagi jalule tagasi. Aitäh! Ja ma nägin juba, et ühes küsimuses oli ka, et mida see riigikaitseline ametikoht või riigikaitseliste töökohustustega ametikoht siis endast tähendab, siis tegelikult palun ma teile enne, kui me sellele küsimusele vastame, palun ma siis teil kirjutada, et maksimaalselt kahe sõnaga, et millistes ametites on teie arvates vajalikud riigikaitselised töökohustused? Et mis ametid need peaksid olema? Et siis vaikselt, siin saate linki pildistada, et siis vaikselt hakkavad meile need sõnumid tulema nii kaua, kui me siis hakkame rääkima sellest, et mida see endast kujutab. Et siin kohal jällegi, olles väike spioon viimased kaks aastat, olen ma siis kuulnud, et haiglate juhid koostöös siis terviseametiga ja sotsiaalministeeriumiga sepitsevad nõnda nimetatud nimekirju. Tervishoiu töötajate nimekirju, ehk et siis kogu teenust osutava sektori kohta, et kes saab olema riigikaitseliste töökohustustega töötaja. Et mida see nagu tähendab? Kas Birgit alustab või Ahti alustab? Et mida see riigikaitseline töökohustus siis tähendab? Ja olen siin veel selline filosoofilise poole esindaja rohkem, et täitjad asutused on siin minu mõlemal käel. Aga ma tegelikult tõesti võin öelda, et see riigikaitseline töökohustus ja ametikoht on tekitanud erinevaid tundeid. Ja algselt võib olla väga lihtsana tundunud süsteem, kui seda panna rakendusse, siis tuleb välja, et on väga keeruline. Ja esimene keerulis hakkab pihta sellest, et kui see riigikaitselised ametikohad ju loodi, siis oli mõte sellest, et need inimesed, kes sinna pannakse, need planeeritakse justkui siis mobilisatsiooni eest. Ja seda on näha ka, kui me võtame täna lahti riigiasutuste nimekirja ja vaatame, mitu protsenti nad on pannud endale riigikaitselised ametikohtadeks, siis sa näedki, et noh, enamasti on mehed kokku loetud ja protsent välja arvutatud ja on pandud, et nii ongi sündinud see paha tihti. Aga see pool, et riigikaitselistel töökohustusel on ka teine pool, et see on see, et asutus saaks jätkata oma ülesande täitmist sõja ajal ja mis on teil selleks vaja. Ja see lähenemine on nüüd natuke nagu uus ja sellega ei ole niimoodi vaadatud. Ja lisaks on veel see, nagu Birgit juba rääkis, et esimene koht, mis on riigikaitseline ametikoht, ka see ei ole veel lahendus. Sellepärast, et noh, iga ressursi planeerimisel, noh, kui me paneme kellegi kuhugi ametikohale, siis me peame mõtlema, mis tema väljaõppe peaks olema. Ja tavaliselt see kriis ja sõda ei ole see, mida ta igapäev teeb, me peame tal andma lisa väljaõppe. Noh, nüüd kui me paneme neve sinu näiteks sõjaväkke, siis me oleme sulle... Mina olen allkirja annud, et ma olen riigikaitseline ametikoht. Kaitseväes. Jah, no täpselt. No nii naljaks, ma kõik nii naljalugusid tegelikult jõuaksin kõik ära rääkida, mis on juhtunud siin, aga noh, näete, et oleme planeeringu peale pannud, et mõned teised jäävad ilma. Küsimus on nüüd selles, et aga see peab, süsteem peab olema painlik, et me ju tegelikult ei tea, kui ulatuslik, isegi sõda võib olla erinevate ulatustega ja erineva vajadusega. Et kui see sõda tuleb selline madala aktiivsusega, ütleme, läheb meist mööda, me teeme seal Põlvama metsas natuke mürtsu, siis ilmselgelt tuleb vist neve kaasa võtta sellepärast, et iga kannatune, kes seal tekib, on nii-öelda tuntud üle Eesti. Ja see kannatune peab kõige parema abi saama ja noh, riik näitab, et ta on ju valmis selle eest.
Kui see sõda on laiaulatuslik, siis ilmselgelt Neve jääb haiglasse, sellepärast et haiged koonduvad sinna, kui kannatunud on palju, siis me peame ressurssi hoidma võimalikult paigal, me lükkame kannatunud sealt läbi selleks, et ta oleks võimalikult efektiivne. Ja põllumetsadesse võile läheb keegi anestesioloogi resident. Et sellepärast peab olema neid ka mitu tükki, et see lisab veel keerukust sellele süsteemile. Birgit, kuidas Terviseameti vaatest? No just, et siin on nagu kaks mõõdet, et üks on ameti koht ja teine on inimene. Ja kui need oleks üks ühele vastavuses, siis oleks see ülesanne üsna lihtne. Aga nad ei ole, nii et kui Neve liigub kaitseväe poolele, tuleb haiglas Neve ameti koht asendada või vastupidi. Ja nüüd on küsimus, kuidas selle inimlogistikaga nii-öelda hakkama saada. Et jah, tõesti praegusel hetkel on võib-olla ka see riigikaitseliste ametikohtade nii-öelda algne põhimõte natuke tegelikus oli algu jäänud. Et tõesti, kui öelda, et igas asutuses peab olema see 30% või kolmandik töötajatest, siis tegelikult on see nii-öelda mahu pealt pandud protsent, mitte tegeliku vajaduse pealt. Aga kui me nüüd hakkame küsima näiteks haigla juhtide käest siin, et mis teil on vaja, et haigla hoida töös, siis enamik teist tegelikult vastavad, et kõike nagu praegu, kelleski ei saa jääda ilma. Mul on vaja toitlustust, mul on vaja elektrit, mul on vaja meditsiiniseadmete hooldajad, insenääre, tugiteenused, rääkimata meditsiinipersonalist. Et jällegi, kas me siis ütleme, et kõik haigla personal, koos tugi personaliga ongi riigikaitselised ametikohad, samas võttes sellise hulga ühiskonnast ära, mis ülejäänutele jääb. Sama hästi võiks olla ka õpetajad, lasteaed, sest on vaja ju neid teenuseid, et teie saaksite inimesi ravida. Et see on tegelikult filosoofiline arutelu ja meil ei ole siin häid lahendeid, et me hakkamegi sellega minema, et me saame registrita statistilise selguse, kes võiks kuhu kuuluda. Aga siit ka veel, mis on siis kohustus, et mida see tähendab riigikaitseline ametikoht? No, see on seaduses kirjas tegelikult. Just, et nagu Ahti ütles, kui see käsk tuleb, siis tuleb ilmuda, jätta oma muud tegevused ja olla valmis siis riigi nimel, riigi eest, riigi jaoks neid oma pädevaid teenusid osutama. Ka võib sellega kaasneda see, et kui mõned inimesed tahaksid näiteks sõja ajal lahkuda riigist, teha mingid muid ülesanded, siis tuleb see toimingu piirang ja ütleme liikumismobiilsuspiirang peale. Et muuta ei olegi. Lisaraha sellest hetkel ei saa. Et muid sellised boonuseid väga ei olegi, kui selline aateline tahe siis riigi eest kutsutud hetkel tegutseda. Ja siin kohal ma ei hirmuta teid väga ära, et nimelt see, et te piirist üle ei saa, tähendab ainult seda olukorda, kui on välja kuulutatud sõjaolukord. Kriisi olukorras võite te rahulikult riigist veel lahkuda, nii et noh, mida me tõenäoliselt tervishoiu töötajatena ka kõige rohkem kardame, ongi see, et nii mõnigi võib lahkuda. Lahkubki. Aga see ongi selles mõttes tegelikus, et 100% kindlasti see riigikaitseline koosseis kokku ei tule, aga sellega ka arvestatakse. Et selles mõttes on ta väga oluline otsus ka endal läbi mõelda, et mis on minu roll, mis on minu võimalused ja tegelikult ka see isiklik tahe, et kuhu ma siis päriselt panustan. Aga kas meie kaitseks, ütleme nii, kui me tulevikus võib-olla tervishoiutöötajatena oleme automaatselt juba kooli astudes riigikaitselise ametikoha kandjad, et kas meil on ka võimalik tulevikus või kas riik võiks mõelda sellele, et meil on ka tulevikus tänu sellele mingid õigused, noh kas või näiteks see või mingid võimalused, et kas või näiteks see, et ma tean, et olles ise riigikaitselise ametikohal, mina ei või riigist lahkuda, aga minu pere saab esimese laevaga siit pakku. Heidi! Jaa, et ma ei tea, kas see laevade on kõige ohutum koht, kui oma pere saata on, aga ma muideks ütlen, et ma arvan, et see on filosoofiline küsimus ja
Ma tean seda, täpselt nagu sinagi, et mul ei ole küll allkirja antud, aga mul on lihtsalt käskiri, et ma olengi see riigikaitseline ja et ma olengi valmis oma koduma nimel tegema oma tööd veel paremini sellel hetkel, kui on kriis. Et ma võtan seda tegelikult nagu elu normaalse osana, aga et see on väga inimlik, millest me räägime, et mis on meie peredest, kui meie oleme siis haiglahoonetes või ministeeriumi hoones. Et ma arvan, et need diskussioonid peavad kindlasti jätkuma, et täna ma ei tea seda, et oleksid laevad, et äkki Birgit ja Ahti teab paremini või on varude keskuses mingisugune lennuliin avatud. Et see on kindlasti nagu suur teema, et muideks selles esimeses blokis ma just mõtlesin, et kui oli küsimus, et kas haiglahooned ka nagu serveeritakse, et mina ütlen ausalt teile, et mul eelmisest aastast Mariupoli naistekliiniku pommitamine on niiviisi silmades, et ma tegelikult päriselt ka mõtlen, et kuidas peaks evakueerima siis nendest sündmuskohtadest ära tegelikult meie need kõige hõrnemad ja abi vajavad inimesed, eks ju, et ka lapsed ja rasedad, et need on väga keerulised protsessid, mida me peame tegelikult edasi arendama, sest mina ei julge täna küll öelda, et kõik plaanid on õudselt hästi valmis tänaseks. Ei, see on protsess, et see ongi valmistumine, et täpselt sama on minu jaoks riigikaitseline koht, et me täna arutame kas või ju seda, et kuhu sa viid oma lapsed, et kui sa oled noor naine ja sa lähedki riigikaitselise koha peale, et sa ei saa neid jätta üksi koju, et siin on, ma arvan, veel väga palju asju lahtiseid, et mida võib-olla Ahti ja Birgit tahavad veel kommenteerida. Ja, Birgit. Ja võib-olla natuke mõtestada seda laiemalt, et riigikaitse taga on ka see ohu riski hinnang, et me tegelikult eeldame, et see vajadus ei teki üle öö. Meil on teatavad riskistsenaariumid ja me saame teata või piisav aeg ette hakata hoiatama, et tõenäosus on, et midagi hakkab juhtuma, olge valmis. Ja tihti sellise aja jooksul on need küsimused, et kuhu ma jätan pere, mis moodi ma oma elu ümber korraldan, kas haigla juurde tuleb lastehoid või viiakse need turvalisuse kaalutustel üldse kuskile mujale. Et seal on ajaline, üldiselt peaks olema ajaline selline lõtk võimalik, et siis vastavalt koolitusele, treenitusele, riigikaitselisele ametikohal olevatele inimestele teatud juhiseid anda. Aga mida ilmselt Ahti teab veel paremini, on see, et mida see inimene peab teadma sellel ametikohal, et kas sellega tulevad evakuatsiooni küsimused, kas ta peab olema elanikkonnale kuidagi kättesaadav, nõustav, abistav. Et võib-olla natuke filosofeerid sellel teemal. Ma selles mõttes, et ega ju, ütleme, rohkem läbimõeldi süsteem on ju see reservväelaste süsteem ja ega täna on ju ka selline, et meil on, nagu oli juttu, on ka naiste rahvad ju kaitseväelased ja nendel on täpselt samad probleemid, et tema kohustus on sõjal olla rivis ja keegi peab hoolitsema tema selle pere eest. Ja see, et küsimused tekivad, sellel ei ole täna lihtsalt nii palju mõeldud, et on mõeldud rohkem sellele sõja kui sellisele jõustavale või selle laigulisele poolele ja see, mis kodustega saab ja kõik sellele ei ole väga mõeldud. Ja ka laiavõlastik evakuatsioon, mis on päästeameti teha, on tegelikult mõeldud Eesti siseselt. Et ilmselgelt meie kaitsesügavus ei ole väga sügav siin need ja selleks, et seda sõda pidada, tegelikult ju tsiviilelanikkond tahetakse ära evakueerida. Ideaalis ei ole seal kedagi. See ei ole võimalik, nagu Ukraina näitab, et osad inimesed lihtsalt ei lähe, isegi kui see pomm tal sinna maja kõrval kukub või maija, ta jääb ikka sinna. Aga paljud inimesed lähevad minema ja arvestades meie riigi sellist sügavust, see tegelikult tähendabki seda, et me peame hakkama elanikkonda kuskil mujal viima. Ja nende süsteemide peale täna tegelikult mõeldud ei ole. Ja see seisab kõik ees. On see siis laev rennuk või ma ei tea, mis asi, aga kuidagi tuleb need kuskil mujale viia. See tähendab seda, et nendel inimestel, kes sinna lähevad, on ka vaja teatud teenuseid, mis on ka tervishoiusüsteemis. See tähendab seda, et kui sa viid selle, ma ei tea, 100 või 200 000 inimest kuhugi, siis nii nagu meie olime natuke mures, kui tulid ukrainlased siia, et me peame neile tervishoiuteenust tagama. Ja kui numbrid olid väga suured algusplaneeringus, siis see oli ikkagi tõsine väljakutse. Et sama asi kaasneb ka meie inimeste ära minekuga. Et tegelikult see plaan on nagu veel kompleksem ja eriti kui seda, ja seda tegelikult tuleb ka vaadata mitte ainult Eesti riigi kontekstis, vaid me kaitseme seda maanurka ikkagi koos oma liitlastega. See tähendab, meil on ka teatud ootused nende poolt. Aga kas see siis tähendab, et riigikaitseline ametikoht on eluaegne tervishoiutöötajal? Mina, nagu Birgit juba ütles, et mina nagu üks asi on, me peame ära lahutama. Ametikoht on üks, see on struktuuripõhine, see on see, et see haigla
täidab sellist ülesannet, tal on vaja selleks sellist struktuuri ja see struktuur tehakse täiesti iseselt ära. Nüüd teine küsimus on inimene seal peal. Inimene tuleb, inimene läheb ja nüüd on üks arutuse all olnud üks küsimus, mis oli nagu vanasti ja kõigil tervishoiutöötajatel tekis kohustus pärast kooli lõpetamist. Et see ilmselgelt täna ei ole väga populaarne idee, seda siin välja käia, aga noh, see on see, et ega keegi ei ootagi selle arstilt ühelt mitte midagi muud kui seda, mida ta tegelikult, milleks ta on õppinud, aidata neid inimesi vastavalt oma eriala pädevuse piires. Ja võibolla selline kohustus peaks tekkima automaatselt peale kooli lõpetamist, kui sa oled tervishoiutöötajate registrisse kantud, siis sul tekib ka teatud kohustus, teatud ülesannet täita. Kas ma saan ka kuidagi sellest kohustusest vabaneda? Ma ei tahaks sind vabaks lasta. Aga riigikaitselistest kohutustest saab vabast, noh, kui sa ikkagi sinu usulised ja nii edasi veendumused ja loomulikult tervis, kõik need asjad, see ei ole, noh, on ka reservväelaste, noh, kui sa sünnid teatud soost, siis sul on see kohustus Eestis olemas. Nüüd hakkavad mängima igasugused erandid, et noh, kas sul ei ole tervis piisav või on sul usulised veendumused, sealt saab ka nimelda vabaks. Aga siis sa pead nagu midagi muud tegema. Ilmselgelt, kui see süsteem kunagi rakendub, ka seal on mingid erandid kindlasti sisse tulevad. Ja sellest me juba rääkisime, et praegu mingit töötasu sellega ei kaasne, mingit soodustus. Ja kuigi ma pean ausalt tunnistama, et nais, kas kodukaitse ütles mulle, et nemad on planeerinud, selles mõttes, et nemad on juba mõelnud sellele, et kuidas oma siis peresid kaitsta või kuidas neid esimesena evakueerida. Ma võin peale seda kommenteerima, et tõesti, kui mina ka kaitseväkke tulin, siis seda kuidagi sõda noh, peeti umbes selliseks, et kui sõda algab, siis noh, palka ka enam ei maksta. Noh, siis lähed sõtta ja nii on. Et tegelikult täna me näeme, et see päris reaalne ei ole. Ukraina näitel ka isegi sõjaväes tegelikult need palgad nagu tõsteti. Kui sa oled seal eesliinil, siis sul on üks palk ja kui sa oled taga mingitel teatud kohtadel, siis on teine palk. Noh, ilma palgata kindlasti seda pidada ei saa, et see on nagu riigi üks funksioon. See tähendab seda, et kui sa oma tööd jätkud, sama palga pead sa ikkagi saama. Noh, seal võib olla teatud erandid, kui see majandus nii-öelda langeb ja nii edasi. Aga ma arvan seda, ja ka vabatahtlikele, näiteks COVID-i perioodil paljudele vabatahtlikud, nad olid küll vabatahtlikud, aga tegelikult neile maksti raha. Sellepärast, et tõesti oma pere tahab ülalpidamist kõik asjad, noh, need kohustused ei kao ja kuhugi. Nii et samamoodi kindlasti ma ei kujuta ette, et kõike seda hakatakse täitma ilma palgata. Noh, kas sellest nüüd nagu rikkaks saadakse, see on nüüd nagu teine küsimus. Et see ilmselgelt ei ole selline koht, kus tasub raha teenimise mõttes minna. Aga siin käis ka enne läbi selles, et meil on vaja aega kaitseväes kogemusega oskat ehk öelda, et palju meile tegelikult sõja alguses aega antakse? Palju meile antakse teada? Kui me teaks, siis oleks riigi saladus. Küsimus on selles, et ka Ukraina sõja puhul ju need teadmised olid väga pikalt ennem sõda olemas. Noh, väga pikalt on suhteline, aga ütleme kuid, nädalaid. Et see, kui sellised asjad üldiselt, kuigi Eesti on väga väike, aga nad ikkagi tundidega juhtu. Ja tänapäeva infosüsteemid luure on nii heal tasemel, et noh, põhimõtteliselt sa sõdurite kaupa noh, enam-vähem tead, kus keegi on. Ja selleks, et teatud liigutusi teha, sul on vaja teatud elemente. Et üks asi on, sul on see löögirusik, kes sul on vaja toetavaid üksusi ja nii edasi. Ja nende toomine, nende koondamine, nende suundamine kuhugi ja on teada, kui kiiresti nad suudavad sealt liikuda, see on kõik ette prognoositav. Et noh, nagu kaitsejuhataja on meil öelnud, et sõda ennem hakkab 24. veebruaril 24. Noh, nüüd me oleme küll aja pikendust saanud. Peab ütlema, see ei ole nüüd... Mina mõtlesin, et aega hakkab otsa saama. Tegelikult, ja see ei ole mitte aja pikendus, ei ole antud sellepärast, et juhataja vaatas ringi, et noh, me ei saa hakkama selleks ajaks. Vaid tegelikult see tuleb sellest samast prognoosist, et tegelikult see on ikkagi prognoos, et kui Ukrainas sõda peaks lõppema, kui palju kulub vastasel aega selleks, et ennast reorganiseerida, selleks, et võtta ette järgmine operatsioon. Et noh, need, aga veel kord, see ei juhtu niimoodi, et tundidega. Seal on eelhoiatus olemas. Küsimus on selles, et kui tõsiselt me seda eelhoiatust võtame ja osa eelhoiatust võib olla ka ju vale. Sellepärast, et tehaksegi sellised liigutusi näidata, et panna meie riiki sõja ja rütmis elama selleks, et noh, meie majandus kannataks ja nii edasi. Et noh, see on natuke selline
meie kuulsus filmis hobusepikkuste teema, et 3 hobusepikkust, 2 hobusepikkust, et kuna see õige aeg on. Võib-olla see lisada, et me siin eelmistest ettekannetest kuulsime kiitust Eesti digiriigi suunal, kus ka tervisesektor on väga digis sõltuv ja digipõhine, et need heidutused või need märgid tulevad ka sellest, millised ründed tulevad siis süsteemi vastu. Tegelikult, kui teie ette tuleks analoog patsient, ta teile verbaalselt seletaks, mis tal viga on, et teil kuskilt ei ole ka vaadata, kes ta on, mis ta eelline digiloos kirjas on, mis ravimeid ta tarbib, et ta lihtsalt ütleb, et selline asi oli, siis ka sellega tuleb toime tulla. Nii et ka selleks peab olema valmis, et digiriigi vastu tulevad mastaapsed ründed või et see info, mis meil tegelikult inimese ja patsienti kohta on niivõrd väärtuslik, et selle jälda hoiustamist kuskil mujal või turvaliselt tuleb ka peregusel hetkel tõsiselt kaaluda, et ka sellega tegeletakse. Jaa, nii et paperit ja pliiatsit ja stetoskoopi ärge unustage ära. Ja käekirja ka oleks loetav. Muideks nalja neljaks, meil mõned aastat tagasi akadeemias oli mõte, et tuleks taastada vana meditsiini kursus, et ongi annad stetoskoopi ja haamrikese ja siis ütled, võtta anamnesi ja otsusta, mis haigel viga on. Aga me ei ole veel jõudnud seda teha. Ja meil küll ettekandjad ei näe, aga meie seljad, aga tegelikult ma olen täitsa üllatunud, et arstid teavad, mis on riigikaitseline ametikoht, et nad on ennast ja meditsiini teisi tervishoiutöötajaid sinna rivisse pannud. Ja kus juures tõesti õige on öelda, et ega ka toidupoe müüja peab suutma oma uksed lahti hoida ka siis, kui muu süsteem ei taha hästi töötada. Ma siia veel nüüd lõpuks panen käima ka väikese selle slideshow, kui nüüd sealt ülevalt poolt mind aidatakse. Vaatame, kas ta läheb käima. Jaa. Ehk, et mida me siis need vahepealsed aastad siin teinud oleme ja miks me seda teinud oleme, et selles mõttes oli ka see tänane sessioon vajalik, et me peame ennast ettevalmistama, nii nagu need sõnad olid juba, et see koolitus, plaanide tegemine, siin kohal jällegi olles ise koolitaja võin öelda, et väga paljudes meie haiglates on kriisiplaanid üle või õigemini toimepidavusplaanid üle vaadatud, neid on korrigeeritud, neid on uuesti harjutatud, nii et selles mõttes läheb meil kõik nagu tundub vähemalt, et me valmistume oluliselt paremini kui 5 või 10 aastat tagasi ja tegelikult seda on vajalik just sellepärast, et küsimus ei ole enam selles, et kas meil midagi juhtub. Küsimus on, millal meil midagi juhtub. Aga kõigilt nüüd kokkuvõttes üks selline positiivne mõte, et kuidas arstid võiksid tuleviku kriisideks valmistuda. Positiivne. Mina arvan, et kõige tähtsam on see, et me ei tohi kaotada oma jonnakust. Jah, ma mõtlesin, mis sa eelnevalt ütlesid, et kui pikalt tuleb jääda enda valitud erialale truuks ja selles kingades käia. Ma arvan, et nii arstidel kui ka teistel ühiskonna jaoks olulistes valdkondades on see väärtus ja südamasi teha ükskõik millal ja ükskõik mis hetkel ikkagi seda tööd, kus on sul kutsumus, pädevus ja võimalus, et kui need on, väärtused on paigas, siis ma usun, et ka suuremad kriisid nagu ka näha on ületatavad. Ma siis tulles tagasi selle peale, et arste on vähe või ütleme teist on puudust, et oma kogemuste jagamine, et mina näiteks olen viimase poole aasta jooksul läbinud 2 kursust, kuidas teha esmaabi siis anda või teha kunstliku hingamist ja hiljuti, et kuidas peatada vere jooksu, nii et levitage oma teadmise, et see siis sellega kaasneb just kui see, et ka nöelda tavainimesed saavad ehk sellised lihtsamad asju teha ja arstidele jäävad siis paratamatult need keerulisemad lood, aga siis on võib-olla natuke rohkem aega ja ei pea nende lihtsalt asjadega tegelema. Et on lõpusõna sulle, siis ma ütlen enne ära oma positiivsed mõtted, et
noh, peaks ütlema siin näitsu algusõnadega, et ükskord me võidame niikuinii ja usk või selline lootus on see, mis nagu peab säilima ja selle lootuse hoidmine on nagu meie kõigi nagu kätes. Et see on see sama nagu toksikilisest juhtimist siin enne juttu oli, et kui me nagu üksteist nagu toetame ja oleme vähem toksilised või positiivsed, siis see loob hea aluse juba selleks, et me saame oma oskusi rakendada ja me näeme seda lootust. Ja tänapäeva maailm on tegelikult, me oleme niikuses heaolu ühiskonnas, et meil on tegelikult väga palju puhvrit enne kui seda, kui me päris kriisi lähme. Mm-hmm. Et Ukraina sõda näitab samamoodi, et kõik asjad on ära võetud ja see väike õnn on ikka veel alles ja eluvaim on sees. See on nagu väga positiivne. Et selles mõttes puhver on päris suur ja positiivse suhtumisega me suudame selle kriisi üle elada. Ja Heidi? Ma mõtlen, et me soovime meile seda, et me iga päev teeksime oma tööd südamega. Et me teeniksime patsienti kõrgema arsteetika alusel, hoiame oma valdkonna lippu väga kõrgel, oleme erialaliselt ambitsioonikad ja loome oma tavaolukorra süsteeme tugevamaks, siis me oleme kriisis ka tugevad. Ja tahan seda ikkagi meile meelde tuletada, et hoolime ise endast ja üksteisest. Ja mina arvan, et meditsiini üks suur kuldvõti on koostöö, et teeme koostööd. Et ma tean seda, et meil on sihtasutused, aktsiaseltsid, era ja nii edasi, et kriisidesse muusias ei mõju ja me peame nagu ka tavaolukorras teadma üksteist ja üksteisest lugu pidama. Nii et ma arvan, et naudime seda, et me oleme arstiteaduse lõpetanud ja hoiame oma lippu hästi kõrgel, et see ongi see, mis meid teeb tugevaks. Aitäh kõigile positiivsete lõpusõnadest, ehk et me saame siis öelda, et vähemalt viimase aasta jooksul on näha, et siiski mitte ainult tervishoiuteenuse osutajad või töötajad ei mõtle, kuidas toimepidavus tagada, vaid seda toetab ka meil riik ja tervishoiuasutused. Ja tegelikult nii iga haigla kui esmatasand asutuse ja iga tervishoiu töötaja kohustus on siis just nimelt teada ja osata panustada kriisis täpselt nende oskustega, mis tal olemas on. Ja me peame olema valmis, et kriisis olla paindlikud ja kiirelt kohaneda uute muutustega. Aitäh! Sotsiaalministri ministeeriumi terviseala asekantsler Heidi Alasepp. Aitäh! Terviseameti peadirektor Birgit Lao, varudekeskuse juhatuse liige Priit Ploombu ja katastroofi meditsiinikeskuse juhataja kolonel leitnant Aati Varblane, aga ta on erru läinud siis minu väike sõna. Aga ja ühtlasi soovin teile head lõunapausi, aga kingitused. Tähä sulle.